Zoraida, Zoraida Wenser, Profeta Zoraida, mi kasá bendishoná, aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor y mi Dios. Aleluya. Yes. Aleluya. Rumannan, kòrda bo, nos ta riba YouTube Live, kanal Ministerio Mi Ta Bendishoná, anto nos ta riba Facebook Live. Ora ba santo robo seteria la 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 ba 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 soto robo soto robo Imelda Sofia bo ta bendishoná den mente di gloria na Dios. Tremendo Dios ta den mente ke mente ke tu menta e mente 16 di juli 2025 riba un riba un woensdag djarason un dia tremendo un dia ku Dios ta bendishoná nos masha masha tremendo mes. Gloria na Dios, aleluya. Oh, sí, mi Señor. Oh, Tata, danki, Señor, oh Dios, aleluya. Bendiciona nos, aleluya. Gloria na Dios, e Dios Altísimo. Aleluya. Tata Santo, danki, Señor, oh Dios. Tata, danki, oh Dios, p'e dia ki, oh Dios, ta un dia ku abo. Un dia ku abo a bisa laga ta lus den mainta ki Señor Dios. Un dia ku abo a laga nos lanta sano i salvo. Un dia ku abo, Señor Dios, a pronosticá, Señor Dios, pa nos, pa nos ta lantá i bibu i sano i salvo i pa nos permití bo bai nos dilanti. Un dia ku abo a siña nos obedensia, obedensia, o Dios, pa nos ta den un akuerdo. Un dia ku abo a siña nos tur bini huntu pa forma e kurpa, e kurpa ku ta e kurpa manera buki Efesionan sinku ta papia di dje, e kurpa ku ta e bruid, e bruid ku mester ta limpi anto puru, e bruid ku mester ku ta bendishoná, e bruid ku ta ora tur e yunan bin huntu, Señor, o Dios, ta pa bo boluntat kontinuá. O Dios di gloria, danki pa den mainta ki Tata, bo Spiritu Santu, bo Spiritu Santu, o Dios, den e lugar aki, den e kas aki, o Dios, ku ta ser ministrá, ku ta ser ministrá dor di ami, o Dios di gloria. Danki, o Dios, ku bo a siña e kas aki, e kas aki ku ta ministerio mi ta bendishoná. Di ta disponibel, di ta disponibel, o Dios di gloria, pa bo ministrá dor di ami, dor di profeta Zoraida mi kasá, dor di nos pa bo ministrá, o Dios, den kada un kas, den kada un situashon, den kada un momento, o Dios, den e mainta aki, o Dios di gloria. Yo, Tata Santu, e dieseis di juli ki Tata ta bo poder, ta bo unshon, tur kos ta di bo, ta bo Spiritu Santu ku ta bo mes, o Dios di gloria. Bendishoná nos den dia djawe, o Dios, nos yunan, nos nietunan, nos kas, nos trabou, huntu ku nos yega, o Dios, ta bo domein, ta bo teritorio ta marká, Señor, o Dios, pa siña nos, Pa siña nos, permití e Spiritu Santu ku ta bo mes guia nos, pa siña nos, o Dios di tur mainta, bin den bo presensia, o Dios, pa nos risibí kosnan nobo. Pasobra manera bo ta bisa den buki Lamentashonnan kapítulo tres, versíkulo 22, o Dios, ku tur mainta bo kompashon ku bo miserikòrdia ta nobo nobo. O Tata, nos ta bini dilanti bo presensia, o Dios, pa tur kos nobo. O Dios, nos ta bin den un akuerdo huntu, o Dios, komo rumannan, komo bo yunan, o Dios, den bo presensia. Kaminda, o Dios, ta bo ta ministrá. Kaminda, o Dios, ta bo ta papia. Kaminda, o Dios, ta bo ta siña nos oreanan ta skèrpi, pa no bo siña nos, nos wowonan ta skèrpi. O Dios, pa nos kuminsá e dia, nos ta siña kaba, Señor, o Dios, nos ta siña kaba, o Dios, ki ora ku nos tur dia, ora nos kuminsá e dia, Na bo tur honor i gloria mainta, Señor, o Dios, bo ta bai nos dilanti, bo ta siña nos di ta e porta, e porta pa bo evangelio drenta, o Dios, pa ministrá den nos ser kerinan, ministrá den nos yunan, ministrá den nos nietunan, Tata Santo, awe ta un dia bendishoná, awe ta un dia ku bo palabra, o Dios, lo ministrá i yega un kaminda mande no por yega, lo ministrá profundo den nos bida, nos kas lo ta bendishoná, nos yunan lo ta bendishoná, nos Nos nietunan lo ta bendishoná, nos kasá lo ta bendishoná, nos bida matrimonial lo ta bendishoná, tur kos di nos riba e dia djawe lo ta bendishoná, o Dios di gloria. Nos tur ta tuma parti di e simia di Abraham, o Dios, i nos ta risibí tur e bendishonnan di Abraham pi pa nos rikesa ta den gloria huntu ku Cristo Hesus, o Dios di e mainta ki Tata ministrá na bo pueblo, ministrá, o Dios, na tur esunnan, o Dios, tur esunnan ku su kurason ta abrí. Tur esun o Dios kas nan kas disponibel p'e palabra ku ser ministrá yega un kaminda mande no por yega ministrá den un kaminda hende no por a papia. Ministrá den un kaminda kaminda tin tur rende tin ku keda ketu, tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá pasobra abo ta Dios Todopoderoso, abo ta Dios ku krea selu i tera. Den e nòmber di Yeshua Masihi, o Dios den mi hende ki tata. Bo palabra ta prioridat, bo palabra ta tur kos. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, posishoná bo mes den nos bida, posishoná bo mes den tur kos den dia djawe. E dia djawe ta entrega, entrega total na abo, Señor, o Dios, i ministrá, ministrá, o Dios, kaminda hende a papia, kaminda palabra di hende a yega, yega bo kibra tur kos, pasobra bo palabra ta prioridat, bo palabra, o Dios, ta resisti bo palabra ta tur kos, den nòmber di Cristo Hesus, den mente ki, o Dios. Bendishoná nos tur mi rumannan ta den nomber di Cristo Jesus aleluya gloria na Dios aleluya tata danki o Dios tata danki pa tur bendishonnan spiritual i natural den nos bida e dia djawe Señor ta para skipí den bukinan di Numbernan kapitulo seis versikulo 24 i 26 ku bo ta kuida nos i warda nos i bendishoná nos ku Bendishoná tur dia di nobo. O Tata, tanki, o Dios, ku ku bo lo halsa bo kara riba nos. Huntu ku nos ta, bo ta huntu ku nos, Señor Tata. Ta p'esei, ta p'esei den mainta ki, o Dios di gloria, nos ta deklará, nos ta deklará, o Dios Tata, nos ta komendá bo bendishonnan riba nos bida. Tata, bendishonnan spiritual, manera Hesus a kontestá Simon den e buki Mateo nan kapítulo dieseis versíkulo shete, ku e ta bendishoná pasobra un no ta karni ni sanger a revelá esaki na dje, sino ta e Tata ku ta den shelu. Awe Tata ku ta den shelu ta revelá, ta revelá kos nobo den bo, e profundidat di bo palabra pasobra pa perseverá tur na hinta den un akuerdo ku nos. Awe Tata Laga bo reta skerpi pa bo tende Dios papia den bo bida den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendiciona bo ta, Señor, o Dios den mi integridad, o Dios. Tata, awe nos ta papia, nos ta papia den direccion, den e direccion e caminda cu nos ta cana, o Dios, Tata, pa nos, pa nos persevera den nos fe, pa nos siña mas, mas y mas di abo den tur obstaculo. Den tur kosnan, kada un obstákulo ku bini, o Dios, den e nòmber di Kristu Hesus, e outoridat, e poder di abo ku ta biba den nos, nos ta lanta kontra kada un obstákulo, kada un kos ku no ta di bo, pasobra mi e dia djawe, e dia djawe ta un dia tremendo, ta un dia bendishoná, ta un dia, Señor, o Dios, ku bo ta bai nos dilanti i guia nos kaminanan, ku tur kos ku ta bini den nos kaminda ta di bo, Señor, o Dios. Nada, nada di hende den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, mi hende ki tata, nos ta bin ku nos ruman Ludmila Medani. Gloria na Dios, Tata, danki. Danki, Señor. Danki, Tata, o Dios, pa bini Ludmila Medani den mi hende ki. Bendishona ta Ludmila Medani den mi hende ki, Tata Ludmila Medani, Señor a lanta. Lanta den mainta ki o Dios, dje seis di juli 2025, djarason, Señor o Dios, guia dor di bo Spiritu Santu, pasobra mi Rutmil, Rutmil a bida ni sa, Señor o Dios, ku ta bo bira prioridat den su bida, Señor o Dios. E fuente di bèrdat e ta pertenesé na dje, Señor o Dios di gloria. Tata e sa, o Dios, ku tin ku bini abo tur honor i gloria, pero no pa su so, pero pa su yunan, pa su ser kerínan, tur ku ta, tur ku ta rònt di dje, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, lo laga nos tur den un akuerdo yama Dios danki. Tata danki o Dios pa bida Rutmila Medani den mainta aki. Danki pa su yunan, su nietunan, o Dios di gloria, su bida matrimonial, su kasá, e pastor di kas, su trabou, tur kos ke tin ku hasi riba dia di awe, o Dios, ta bo palabra, ta bo palabra ta prioridat, o Dios, ta bo ta bai su dilanti pasobra el a kumpli ku bo boluntat di lanta lanta den e mainta trempan i na bo tur honor i gloria pasobra e dia ta di bo, Señor. E lus ta bo bisa laga e sende. Den e nomber di Cristo Jesus, nos mira bo ta un dia tremendo awe, un dia bendiciona, oh Dios di gloria, Tata Santu, nos ta bin cu nos ruman Imelda Sofia. Gloria na Dios, Imelda Sofia tambe den mente ki Tata somete su mes, somete su mes, oh Dios Tata di bin tu bin di bin bo dilanti, oh Dios Tata, pa grita na bo, pa na bo tur honor y gloria, yama bo tanki, oh Dios, tanki, oh Dios, pasobra e sa cu te te porta, e sa cu te te Dios, e sa ku ta serka fuerte ku mi Tata, e fuente di bèrdat, e sa ku tabata prioridat den su bida, e sa ku ora bin bo dilanti mi ta, su yunan ta bendishoná, su nietunan ta bendishoná, su ser kerinan ta bendishoná, rònt di dje kompleto ta bendishoná den nòmber di Yeshua Mashiach, Dios. Imelda Sofia di Amsterdam huntu ku nos, o Dios, huntu ku nos den un akuerdo, ruman, laga nos tur yama den un akuerdo, Tata, danki, o Dios, pa bida di Imelda Sofia, danki pa su yunan, su nietunan, su kas. O Dios, e boluntat di abo den su bida awe. Tur kos di abo ku tin ku sosode den su bida awe. Bendishoná bo ta Imelda e momento ki e shelu ta bri, hangel ta subi ba kaminda bo ta e atmósfera a kambia kompleto. Spiritu Santu tin tur kos den kontrol den e nòmber di Yeshua Mashiach den mente ki ta nos yama bo danki Tata. Imelda Sofia abo i bo kas, bo yu, bo yunan, bo nietunan kompleto ta tene sombra di Cristo Hesus anto protehá bou di e halanan un dia bendishoná pa bo. O Dios di gloria, Tata nos ta bin ku nos rumannan tur e hopi ruman, gloria na Dios, mila mila pers bendishoná ta mila pers den mente ki o Dios di gloria, bo palabra, bo palabra o Dios ka yega un kaminda ku mila pers sa o Dios Tata Tabata e dòkter riba otro dòkter, tabata e Dios di poder, tabata e Dios Alfa Omega, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Mira pers ta bini huntu ku nos den e mente ki ta ta engrandesé bo nòmber. Na bo tur onor i gloria den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios den mente ki ta ta laga bo poder, laga bo gloria, laga tur kos di abo, Dios, ministrá den bida i mira, o Dios, ku mira ta bini huntu ku nos, ta den mente ki grita na bo i nos tambe konhuntamente den un akuerdo ta yama bo danki, o Dios, pa bida di Ludmila Pers, Ludmila Pers. Danki pa e famia Pers kompleto den mundu nobo bou nan piskadera we. Danki, o Dios, pa e famia Pers kompleto den Hoogvliet, den Rotterdam, den Dordrecht. Bendishoná Ludmila Pers ta kompleto, o Dios, ta den mente ki ta den ki ta risibí algu nobo di bo. Danki pa sabiduria i konosementu. Danki, o Dios, pa bo boluntat den e bida den su bida mente aki. Danki, o Dios, ku ta bo palabra, o Dios, ku ta palabra di ñuende. Bendishoná Ludmila Pers ta den mente ki ta risibí sabiduria i konosementu. Profundidat di bo palabra ku ser revelá den su bida, e misterio di evangelio, Dios di gloria, laga awe ta un dia bendishoná, o Dios, nos bira pers e momento ki, o Dios, e atmosfera kaminda bo ta, Spiritu di Dios ta einan pasobra nos ta den un akuerdo, e ta bini un kandela einan, den nomber di Cristo Jesus, risibí lokual ku Dios tin pa bo. Aleluya! Ta sabí ku Zenaida, Zenaida algidamente kita lo Dios di gloria. Bendishoná ta Zenaida tambe. Zenaida ki hunto ku nos den mente ku Dios, e poder di abo, tur kos di abo, den nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Laga, laga Zenaida kila ku Dios den mente kita tur Dios pasobra ta te hasi abo prioridat su bida, prioridat su kas. E mainta o tormenta o Dios di un akuerdo ku su rumannan. Ministerio mi ta bendishoná esaki ta fuente di bèrdat. Zenaida sa o Dios Tata e ta e porta, e ta e porta pa evangelio drenta dor di dje. Ministrá den tur su yunan, su ser kerinan o Dios tur ku ta rònt di dje. Den e nòmber di Cristo Hesus o Dios di gloria, lag'é keda purifiká, lag'é kala den kaminda o Dios, e kaminda o Dios. Tata di e e kaminda di perseveransa den fe, e kaminda e sa ku ta bo gloria Dios, kaminda ta perseverá e sa ku tin algu p'e, e sa ku e promesanan ta ei ei. Tata, sigui bo purifiká Zenaida su kas, su bida, o Dios, tur kos, o Dios, pa tur pa su yunan ku su nietonan ku su ser kerinan tur tin éksito i prosperidat den tur lokualnan ku nan hasi. Nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendishoná Zenaida ta den su bida awe kompleto. Su yunan ta bendishoná, su nietnan ta bendishoná. Ruman, laga nos tur yama Dios danki pa bida Zenaida. Tata, danki pa bida Zenaida. Oh Dios, Zenaida huntu ku nos dilanti di bo trono, risibiendo sabiduria i konosementu. Oh Dios, poder grandi, oh Dios, hangel ta subi ba di Zenaida. Papia na Dios pasobra Dios ke ministrá den bo situashon, Dios ke ministrá den bo trabou, via di bo den bo trabou, den bo kas, purifikashon kompleto. Gloria na Dios, Señor, oh Dios, den mente ki Zenaida ta risibiendo kosnan ku ta di bo palabranan divino, ta lag'é ta yene mas i mas ku sabiduria i konosementu. Dios, bo boluntat kompleto den su bida. Aleluya, Tata, bendishoná bo ta, Zenaida, mente ki ta un mente glorioso, un mente ku e poder di Dios ta grandi, un mente ku un mente ku kaminda ku ta ku bo ta kana kada un stap ku bo ta dal riba piedra. Holi laman pa hasi nada mas pasobra pa para firme, bo dos pianan ta riba tera. Bendishoná bo ta, siga asina ruman, kanando den sombra di e Todopoderoso bo ta. Bo ta bendishoná. Nos ta bin ku nos ruman Eugène Jansen. Gloria na Dios Tata, danki Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, pa den mente ki Eugène Jansen ta huntu ku nos, Señor, o Dios. Bendishoná Eugène Jansen ta, pasobra Eugène Jansen a komprondé ki importante ta pa kuminsá tur mainta den presensia di Dios, ki importante ta pa ta den un akuerdo, kaminda tin un akuerdo e poder di Dios ta ei, kaminda tin mas dos dos. Dos, dos of tres, bai, bai Dios su palabra, einan e Spiritu di Dios ta. Bendishoná bo ta Eugène Jansen den mainta aki. E palabra di Dios ka manifestá, e palabra di Dios ka perseverá, e palabra di Dios ka yega un kaminda man den do por yega. Anto na bo un toke speshal pa bo sa ku den mainta aki tin algu tremendo. Bendishoná bo ta pasobra bo hasi Dios prioridat den bo bida. Bendishoná bo ta pasobra bo sa ku bo ta tabata e porta pa evangelio por pasa dor di bo i ministrá, o Dios, kaminda man den no por yega i ministrá tur kaminda, tur situashon unda ku bo yega, nan tin ku mira evangelio den bo, nan tin ku mira e Cristo den bo, den nomber di Cristo Jesus. Eugène Jansen meinta aki huntu ku nos, ruman, laga nos yama Dios danki, Tata, danki pa bini Eugène den meinta aki, danki, Tata, o Dios, Eugène den meinta aki huntu ku nos, Tata, gritando na bo yama bo danki, o Dios, Tata, i nos tur konhuntamente, Tata, danki pa bini Eugène. Danki pa su ser kerido, danki pa su bida matrimonial, danki pa su kasá, danki pa su ministerio, danki o Dios pa su kas, su trabou, danki pa tur kos den el dia djawe den su bida. Pasobra Tata, Tata pa laga e saba revelá bo mes na dje, Señor o Dios, ta kon importante ta pa kuminsá bo dia ku Señor bo dilanti, pa kuminsá bo dia pasobra ta ta Dios ta laga ta lus, ta Dios ta laga bo lanta sano i salvo den nòmber di Cristo Hesus o Dios. Eugène, bo tin un mainta tremendo. Bo tin un mainta kana ta den gloria. Den momento ki Eugène nos tur huntu den un akuerdo, kaminda bo ta oí atmósfera a kambia, pasobra e shelu ta brí, hangel ta subi ba. Bo relashon íntimo ku Dios, hangel ta subi ba. Papia na Dios pa Dios tenga kaminda di ministrá den bo bida, kaminda bo pèrmití niun yega, kaminda niun bo bo konta niun einan Dios ke yega awe, einan Dios ke yega profundo. Un impacto profundo den bo bida pa bo pa pa bo haña toke special. Habri bo corazon, permiti Dios yega nan Eugène. Yama Dios danki, yama Dios danki pa e pa e ministerio Dios ke ta papiando den momento aki. Ricibi locual ku bo tin ku Dios tin pa bo. Un dia bendiciona. Ta ta tin tin un comunion ku Dios awe Dios ke tin un comunion intimo ku bo. Ta skerpi. Bo ria skerpi pasobra Dios ke papia ku bo ku Dios tin yen ku explika bo. Danki Tata oh Dios pa pa e ruman Eugène Jansen ki den mente ki su kas i su matrimonio tur kos ta kubrí bou di e presioso sanger. Su bida kompleto oh Dios Tata ta kamnando den e sombra di e Todopoderoso. Un dia bendishoná pa bo Eugène. Bo ser keri bo ser kerinan bo abo bo trabou den bo trabou tur kos lo bo tin un dia ku éksito i prosperidat. Aleluya. Oh gloria na Dios Tata nos ta bin ku mi no soti makai bendiciona bo ta mi no soti makai por fin bo a bini por fin bo a bini den portada por fin Dios bo a permiti spiritu di Dios guia bo mi no soti den e mainta ki Tata nos yama bo danki Tata danki Tata oh Dios pa mi no soti mi no soti den e mainta ki Tata bini hunto ku nos Tata guia dor di bo spiritu santo hunto ku tur Huntu ku nos rumannan den un akuerdo ta ta bendishoná e ta tata pasobra e ta bin risibí, e ta bin komprondé kon importante ta pa kuminsá dia ku Señor, e ta bin komprondé kon importante ta, o Dios, pa Dios ta dilanti tur kos den e dia djawe, pa bo ta un dia ku éksito, pa bo ta un dia bendishoná, pa bo ta un dia kanando den un kaminda glorioso. Ta ta danki, o Dios, pa bo yunan ku bo ser kerinan tur ta bendishoná. Ta danki, o Dios, pa mi no soti den mente aki. Laga nos tur yama mi no soti wèlkòm, mi no soti makai. Welcome mi nos den mente aki. Danki pa mi nos su bida, Señor oh Dios. Danki pa su ser querido, su cas, su trabou, su tur cos que tin cu hacer, Señor oh Dios. Pai su dilanti, Pai su dilanti, oh Dios. Guia mi nos de camino, oh Dios, caminda, caminda a boke peta. Tata, danki, oh Dios, pa den mente que no ta fácil, pero ei mal va bini. Nos orashonnan, nos motivashon, nos mantenesh, nos tur ta tene bo pasobra Tata nos ta hala huntu ku nos, hala mi nos otro huntu ku nos dilanti di bo trono, kaminda bo trono, bo trono kompleto, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, bo trono di grasia, bo trono kompleto, e trono ta Yeshua Hamashiach kompleto, o Dios di gloria, laga bo Galatas sinku 22 Kuminsá ministrá den bida di mi nosoti. Laga kosnan nobo, laga laga eksperensiá kon bon ta, o Dios, pa kuminsá e mainta den bo presensia, den nòmber di Kristu Hesus, o Dios. Danki, o Dios, pa danki, o Dios, pa nos ruman mi nosoti di e djawe. Ta den momentu ki, o Dios, atmósfera kaminda ta, o Dios, mester a kambia pasobra ta bo Spiritu Santu ku ta ser ministrá den un akuerdo, Dios, ta kaminda ta. Bendishoná bo ta den mainta ki, o Dios di gloria, mi nosoti makai. E mente ki ta bo, e mente ki lo bai eksperensiá kosnan nobo, lo bai komprondé ken ta Dios, e Dios di Todopoderoso, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Aleluya! Gloria na Dios, Señor, o Dios, danki Tata. Danki Tata o Dios pa mi nos so di mente ki ta bendishoná. O Tata Santu, bendishoná ta Carlin Torres tambe den mente ki o Dios di gloria. Carlin Torres tambe sa o Dios ta den den Purmerend kaminda ta e ta bendishoná e ta o Dios di gloria Tata pasobra el a ser guiá dor di bo Spiritu Santu. E sa o Dios huntu ku nos tur mente huntu ku nos ruman den un akuerdo pa algu nobo tur dia. E kompashon, e miserikòrdia di Dios mester para skibí tur meinta ta nobo den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, meinta ki, o Dios, Tata Carlin Torres a bini huntu ku nos, Tata, na banabu tur honor i gloria, no pa su so, pero pa su yunan, su nietunan, su ser kerí, su kas kompleto, o Dios, pa ta den un kaminda, un kaminda bendishoná, pa ta den un kaminda, o Dios glorioso, pa ta den un kaminda, o Dios, manera bo ta bisa e kurpa formá. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendiciona Carlin Torres a de mente ki Tata, e mente ki Carlin Torres sa, o Dios, ta bini cu nos cu su rumannan den tur den un acuerdo y nos tur conjuntamente laga nos yama bisa Dios danki Tata, danki o Dios pa bini Carlin Torres, danki pa su yunan, su nietonan, o Dios, danki pa bo boluntad den su bida, Señor, o Dios, danki pa e dia djawe, o Dios, ta abo ta bai dilanti el a permiti bo, Señor, o Dios, y danki, o Dios, e atmosfera caminda ta a cambia completo den su cas. Danki pa bo Spiritu Santu ku tin tur kos den kontrol. Danki, o Dios, pa transformashon di su bida diariamente tur dia di nobo. Danki, o Dios, tur dia, o Dios, e ta risibí kosnan nobo di bo. Danki, o Dios, Tata, bo ta miserikordioso kuné. Danki, o Dios, e sa, o Dios, ku ta bo e dòkter i bo tur dòkter. Den e nòmber di Kristu Hesus, den e inti kalintore, risibí lokual ku Dios tin pa bo, pasobra nos ta ka nos nos tin bo kargá. Dios hunto cu nos tur dilanti e trono di Dios, tur locualnan cu bo no sa lo bo bin sa. Permiti Dios revela e profundidad di bo palabra, su palabra den bo bida. Permiti Dios bin cu siña bo e misterio di evangelio. Permiti Dios di permiti Dios papia cu bo diariamente den nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria den mente ki Tata. Bendiciona, oh Dios, Carlin Torres ta den mente ki palabra. E palabra yega un kaminda, kaminda man den nun por yega. E palabra yega toke spesial, oh Dios, ku tur di dje, tur di dje su yunan ta bendishoná, su nietnan ta bendishoná, éksito i prosperidat den tur su serkerinan, su kas lo ta bendishoná, su kas lo tin Jehová Shalom ku ta e pas, e pas, oh Dios, ku ta kontrolá tur kos, ku ta Dios mes. Bo ta bendishoná, kubrí bo e sanger kompleto den nòmber di Kristu Hesus, oh Dios di gloria. Awe Tata, nos ta trese nos ruman Kenneth Mackay. Bendishoná ta Kenneth Mackay den mente ki tambe otro Dios, oh Dios, tur mente huntu ku nos. Aleluya. Tur mente huntu ku nos. Aleluya. Kenneth Mackay, oh Dios. Kenneth Mackay, evangelist. Kenneth Mackay, den nomber di Cristo Jesus, Tata, nos tur conjuntamente, hunto cu nos ruman Kenneth Mackay den, den Dordrecht, caminda ta e Dios, Tata, bo Spiritu Santo ca gui'e den meinta aki, pa bini hunto cu nos, Tata, pa bo ministra, pa bo ministra den su bida, Señor Dios, dor di ministerio mi ta bendiciona su curason cu ta habri, su curason cu el haci dispuesto pa ricibi tur cos cu ta ser ministra tur meinta, den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, den meinta aki. Den e mente ki, oh Dios di gloria, diesseis di juli 2025, djarason, oh Dios, tu meinta ku kende ta bini, oh Dios, dilanti bo, huntu ku nos, huntu ku tur su rumannan, pasobra mi sa, oh Dios, ta bo ta prioridat su bida, ta bo, ta bo bisla ka ta lus, ta bo, oh Dios, ta su guia, ta bo ta tur kos p'e Tata ku ta bo tin ku bai su dilanti pa e ta un dia tremendo, un dia bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus, den e mente ki, oh Dios, den e mente ki, Tata, bo poder ta grandi, den e mente ki nos ta bai glorioso, den e mente ki ken sa, oh Dios, huntu ku su rumannan, su kas ta bendishoná, su yunan ta bendishoná, su nietunan ta bendishoná, e e te porta, oh Dios, e famia Makai kompleto ku famia Pes tur ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. Danki pa sabiduria i konosementu, oh Dios, ku bo duna Kenneth Makai tur meinta, Señor, oh Dios, Pasobra e sa e no tin keuze, e sa ku el a kis pa bo, e sa ku ta huntu ku nos i mester den nòmber di Kristu Hesus nos ta grita na Dios, Tata danki! Den un akuerdo rumannan, laga nos grita na Dios danki pa nos ruman Kenneth Mackay, Evangelist Kenneth Mackay. Gloria na Dios, Tata danki pa su yunan. Danki pa su nietunan. Danki pa e famia Pers ku ta, o Tata, ku ku e te porta ku evangelio ta drenta dor di dje ministrá den famia Pers kompletu, ministrá den famia Makai kompletu, Piskadero Weg kompletu, mi nomber ta kompletu den nomber di Kristu Hesus. Tur rodia tin ku dobla, tur lenga tin ku konfesá pasobra Kenneth Makai, o Dios Tata, someté su mes. Someté su mes, o Dios, pa e kala palabra drenta dor di dje. Kibra tur yugo, tur ku kurason duru, manera ta para skibí Ezekiel 36, 26, O Dios di gloria, ku bo a saka kurason di piedra hinka kurason di karni, yen yen Spiritu Santu, o Dios di gloria, tanki ku bo transformashon di Kenneth su bida kompleto, o Dios, ku e ta un lus pa e famia Pers ku famia Makai. Nomber di Cristo Hesus, Tata, den momento ki huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono kompleto, bo trono bendishoná, bo trono di sabiduria, bo trono di konosementu, bo trono di revelashon, bo trono di bendishon, bo trono, o Dios, ku ta Galatia 5:22 kompleto di di pasenshi, di amor, di abundansia, di dominio propio, di mansedumbre. Gloria na Dios, e trono ta Yeshua Mashiach kompleto, o Dios. Ministrá den su bida, oh Dios, sabiduria i konosementu. Un dia bendishoná lo bo tin pasobra e komunion, atmósfera kaminda bo ta hopi Kenneth, tin ku kambia. Bendishon ta bini den bo bida, kosnan nobo ta bini den bo bida, kaminda ku bo kuminsá kanta bendishoná. Pero Kenneth, bo ta pará, bo ta pará ku dos pia riba tera, bo kas ta traha riba piedra, holi laman por hasi nada pasobra bo ta manera un atalaya ta mira e enemigu djaleu. Den nòmber di Yeshua Mashiach mi a hinta ki kende risibí lokual ku Dios tin pa bo, pasobra bo kuminsá mira ku bo ta e porta. Palabra di Dios ta pasa dor di abo, yega kaminda hende no por, hende no palabra di hende no por hasi nada, pero e palabra di Dios ku ta ser pasá, ku ta ministrá dor di abo. Sigui, sigui ruman, ke bon trabou ku bo ta hasi. Bo ta bendishoná, Kenneth. Aleluya! Gloria na Dios! O Dios di gloria, nos ruman Randolph Sancho. Aleluya! Bendishoná ta Randolph Sancho, Dios, famia Sancho. Famia Sancho, Dios den Enschede. Famia Sancho na Alemania. Famia Sancho den Jaro. Famia Sancho na Rotterdam. Oh Dios di gloria, e famia Senche, e famia, e famia, e famia Senche, e famia, e famia Maduro, e famia tur e huntu, oh Jaro completo, oh Dios, den nomber di Cristo, cadero weg atrobe, nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria, nos ta yama bo danki, oh Dios, pa Spiritu Santo cu guia Randolph Senche, e sacerdote aki, Pastor Randolph Senche, bendiciona bo ta den mainta aki. Tata danki, o Dios, ku bo a laga e konosé e potenshal di abo den dje, ku e lus na su propósito a sende, ke ta kanando den mi direkshon, purifikashon kompletu, perseveransia den fe, gloria na Dios den mente ki guiado riba Spiritu Santu, piniendo serka su rumannan tur den un akuerdo. Ministerio mi ta bendishoná, un fuente di bèrdat, kaminda palabra, o Dios, kaminda bo a bisa, kaminda dos òf tres ta, einan bo ta, anto Spiritu Santu ta manera kandela, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná Randolph Tyler bina bo tur honor i gloria. No pa su so, Randolph Sancho bina bo tur honor i gloria. Pa e famia Sancho kompletu, pa su yunan, su nietunan, su ser kerinan, su kas, su trabou, pasobra e sa ku te te por tantu e tonto ku nos tata, nos tur den un akuerdo grita na bo. Danki Tata o Dios pa e bida di Randolph Sancho de dia djawe. Danki pa su yunan, su nietunan, su ser kerinan, Señor, su trabou, su kas, o Dios, tur kos ku ta rònt di dje. Danki, o Dios, ku e teritorio ta marká kaminda unda ke yega, Señor, o Dios, pasobra ta bo Spiritu Santu ta gui'é. Danki, o Dios, unda ke yega, o Dios, e domein ta ta bo evangelio, o Dios, ta bo palabra ta prioridat. Den nòmber di Cristo Hesus, kada un biaha ke alsa bo nòmber, Kada un biaha ku e papia ku bon bo ta, kada un biaha ku tabata ministrá tor di dje den e nòmber di Yeshua Mashiach Dios. Den e mente ki bo poder ta grandi, den e mente ki bo poder ta glorioso, den e mente ki ta kos grandi ta sosodé den nòmber di Yeshua Mashiach Dios. Ministrá den su bida, ministrá den palabranan, o Dios Tata, yen'é ku sabiduria, Yen'é ku konosementu pasobra e ta huntu ku nos den un akuerdo, e ta huntu ku nos dilanti bo trono. Tur mainta t'ei, Señor, o Dios, perseverando den obedensia pasobra no sakrifisio. Obedensia ta mas altu ku sakrifisio. Obedensia ta Hesus mes. Obedensia bo mester tin pa e palabra bira bibu den bo durante sin obedensia. Obedensia den bida den bo, Dios Spiritu ku ta manifestá, kasié fuerte, kasié huntu ku nos. Kasi o Dios ke ta para stabil, kasi o Dios ke ta motivá tur den nomber di Cristo Jesus e mente ki Dios di gloria. Enton Sencho bo tin un dia tremendo, bo tin komunikashon íntimo, atmósfera kaminda bo ta i bo sa kaba e kandela ku ta aki tras tras di mi aki ta kaminda bo ta e kandela di Spiritu Santu bo ta ministrando papia na Dios, papia na Dios, o Dios pa e kandela kima tur lokualnan ku no ta di Dios pasobra Jesus di. Wanta mi di esun di ami ta bini bati bo sa batisa bo san ke Spiritu Santu e ta den bo anto ke kandela kandela o Dios kaminda e ta ku bo pasa den dje nada un por kima bo den nomber di Cristo Jesus Randolph bo tin un dia bendishona bo tin un dia palabra di Dios di tur poder di tur poder di shelu e palabra di Dios ku ser ministra den bo bida risibié Randolph aleluya risibié Risibié pasobra e ta tremendo. E palabra di Dios tin mi asina aki. E palabra di Dios tin mi sendé tur mainta, tur mainta. Oh Dios, rumannan, no lubida. Gloria na Dios! Tur honor i gloria ta bai na Dios. Aleluya! Aleluya! Bo ta bendishoná, bo yunan ku bo nietonan tur ta bendishoná. Bo kas ta bendishoná, bo trabou ta bendishoná. Angelnan ta kampa na rònt di bo onderweg bai bo trabou. Gloria na Dios! Aleluya! Aleluya! Sí, Señor. Tremendo e Dios ku nos ta sirbi ta. Nos ta bin ku nos ruman Mirna Brown. Aleluya! Tata Santu, danki Tata. Danki Tata, oh Dios, pa Mirna Brown den meinti aki. Danki, oh Dios, Mirna Brown, oh Dios, den dilanti bo, huntu ku nos den meinti aki, Tata. Bina bo tur honor i gloria pasobra Mirna Brown sa, Tata, ku tabata e Dios Todopoderoso, ku tabata e Dios Alfa i Omega, i tur lokual ku bo kuminsá, oh Dios, nunka bo keda mitá na mitá, den nomber di Cristo Jesus, oh Dios di gloria. Bendishoná ta Mirna Brown den mente ki Tata, o Dios, ku Mirna Brown ta huntu ku nos, Tata, bo poder, bo tur kos diabel, kos tan grandi, o Dios, Mirna Brown no somete su mes pasobra Mirna Brown ta sa Mirna hunte seta, hunte seta Mirna, hunte seta, e seta, e seta di unshon, e seta hisopo ku ku bo tin den bo kas, hunte kaminda, kaminda, kaminda bo tin e doló den e momento ki. Tata ministra dor de palabra dor de canal ki o Dios ten pidi Mirna Mirna Brown Señor o Dios pe ricibi locual cu tin cu sostene sabe Tata laga e fe ke tin o Dios lanta cana den su cas laga e fe ke tin o Dios lanta papia tur cos cu tin den su curpa cu no ta dibo e candela ki tras o Dios den su cas kima nan Nomber di Cristo Jesus, bendiciona bo ta Mirna Brown den mente ki palabra di bo ta bibu, algu no pa sosode, oh Dios, aleluya. No lubida rumannan, nos ta riba YouTube live anto ku riba Facebook live. Riba YouTube awor ki bo bai riba YouTube Ministerio Mi Ta Bendiciona, bo ta yami live, High Definition live. Gloria na Dios. Bendiciona bo ta, oh Dios di gloria, aleluya. Danki Señor. Bo ta maraviyoso. Bo ta grandi, oh Dios, den bida di Mirna Brown den mente aki. Keda ricibi algo tremendo, oh Dios di gloria, oh Dios, nos Mirna Brown den de Leistendam caminda bo ta ay, ta algo nobo ta sosode. Para stabil. Keda bo para, no permiti hende bin hasi nada pa loko den bo kas. Den bo kas bo ta bo òrdu pa Dios pon e kamin di posishoná su mes den bo kas o den bo bida i tur kos ku tur kos ku tin ku sosodé pa e kanal ta limpi den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! O Dios di gloria, nos ta bin ku Agnes Jacob. Gloria na Dios Tata, danki Señor, o Dios. Espiritu di Dios, nos tur den komo un peleton den mente ki nos ta bai te Rosendal. Aleluya! Danki Señor, oh Dios di gloria, conjuntamente ministerio mi ta bendiciona den un acuerdo. Nos ta kue ku nos nos bai nos ta sali Leidschendam feeseka mini mirna conjuntamente un acuerdo nos tur ta bai te na Rosendal. Nos yega na Rosendal tata engrandece bo nomber. Na bo tur honor y gloria Señor oh Dios pasobra Nos ruman Agnes Jacob a bini huntu ku nos tata Isao, Esau, o Dios, den un akuerdo ku su rumannan tur, o Dios Tata, bo Spiritu Santu ta ministrá, bo Spiritu Santu ta manifestá, i e poder ta grandi den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Den mente aki, o Dios, Agnes Jacob, guiá dor di bo Spiritu Santu, biniendo huntu ku tur su rumannan den un akuerdo, kaminda esakamente dos òf tres, o Dios, einan bo Spiritu ta manera kandela mi tras aki. Den e nòmber di Cristo Hesus nos ta hopi i Agnes bendishoná bo ta pasobra bo a risibí e sabiduria, e konosementu ku Dios Dios a planta den bo. Bo sa ki ta nifiká tur mehinta pa Dios bai bo dilanti, bai bo dilanti pa bo tin un dia tremendo, un dia bendishoná, un dia den su presensia, un dia ku bo ser kerínan tur. O Dios, pasobra bo sa, Agnes, ku ta bo den porta, huntu ku bo yega, bo teritorio ta marká pasobra bo a kuminsá bo dia ku Señor. Bo kuminsá bo dia laga Dios papia den bo dia, o Dios di gloria, bendishoná Agnes Jacob ta den e mente ki ta tantu ku su rumannan dilanti bo trono, Dios di gloria, e palabra di bo ka bira bibu, algu nobo ka sosodé den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Tata tanki, oh Dios, nos tur ta grita, ruman, laga nos tur grita, pasobra Agnes Jacob a bin duna Dios tur honor i gloria pa nos tur. Anto e tambe a menshoná nos nòmber, laga nos menshoná su nòmber dilanti e trono. Tata tanki, oh Dios, pa bida di Agnes Jacob. Danki pa bida di ser Karina, danki pa su kas, danki pa e dia djawe, danki pa bo boluntat kompleto den e dia djawe den su bida, danki pa e Spiritu Santu ku ta gui'é, danki o Dios pa e kurason ku bo a kambia, danki o Dios pa e humildat di dje, pa e palabra ku ta bo mes posishoná den su bida, danki o Dios unda ke yega e pa e teritorio ta marká pasobra di evangelio, o Dios te bon notisia yega den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Agnes Jacob huntu ku nos dilanti bo trono, Tata. Ku hamber i set, Tata, ministrá, ministrá sabiduria, ministrá konosementu, profundidat di bo palabra ser revelá den su bida. O Dios, e misterio di bo evangelio. O Tata Santo, o Dios, e atmósfera kaminda ta aki den su kas, na su trabou, unda ke ta, Tata, e atmósfera kambia mas ora, pasobra e Spiritu Santo ta tuma Tuma control di tur cos, Agnes. E cielo ta bri, angel ta subi ba. Papia na Dios pa Dios ministra den bo bida. Papia na Dios pa e comunion cu bo tin intimo cu Dios expandece den nomber di Cristo Jesus. Resplandece e luz di Dios den bo bida den nomber di Cristo Jesus, Agnes. Bo tin un dia tremendo awe, un dia bendiciona, un dia cubri bao dje sangre di Cristo. Bo ser kerido tur ta bendishoná unda ku bo yega te palabra di Dios ta ministrá den nòmber di Cristo Hesus. Tata mi ainda te Agnes Jacob ta bendishoná e palabra tiba e palabra tiba kibra tur yugo para dilanti tur kos nada nada ku ta di bo bo yega serka Agnes Agnes tin un kaminda tremendo Agnes tin un karera ta kuri bendishoná e palabra ta bira bibu e mandamentu e statutonan ku ta prioridat diariamente den su bida. E sa, o Dios, e palabra, e mandamentu ku e statutonan ta abo ku ta ku ta skibí e palabra ku ta bo mes Tata manera ta pará den buki Juan kapítulo un versíkulo un ku tres na prinsipio bo ta tei bo tabata ku Dios bo mes tabata Dios. I na prinsipio bo tabata ku Dios, nada nada no eksistí ku no ta fia di abo. Tata e palabra ku a bira bibu den bida di Agnes, e sa ku ta prioridat su bida. Danki Tata o Dios pa e konosementu i sabiduria ku bo duna el. Aleluya! Un dia bendishoná bo ta kubrí bo dje sanger. Kanando den kaminda den sombra di e Todopoderoso, Agnes. Bendishoná bo ta. Aleluya! Gloria na Dios! Oh Santo Dios, aleluya. Oh Rabasata Rabasoto Robosete. Oh Tata Santo, danki oh Dios. Danki Tata, Tata nos ta bin ku Ronald Maduro. Aleluya. Gloria na Dios. Ronald Maduro, nos a sali di, nos ta sali di Rosendal, e peleton spiritual. Ministerio mi ta bendiciona nos tur hunto ruman, awor cu nos ta, nos ta na Groningen. Pasobra e Spiritu di Dios ta tur caminda. Basta bo tene bibu, basta bo tene candela sende asina aki, tur caminda ta ministra, tur caminda cu bo ser, cu bo proclama, einan e ta. Awor nos ta proclama awor cu nos yega na Groningen. Den un akuerdo serka Ronald Maduro. Aleluya! Gloria na Dios! Gloria na Dios! Tata Santu, danki. Danki, Señor, oh Dios di gloria, bendishoná bo ta den mente ki Ronald Maduro. Ronnie, bo tei, nos tei huntu ku bo. Tata danki, oh Dios, Ronald Maduro. Ronald Maduro guiá dor di bo Spiritu Santu, biniendo den e mente ki huntu ku nos, Señor, oh Dios, pasobra Ronald Maduro sa, Ronald Maduro sa, oh Dios, ku tabata e dòkter di bo tur dòkternan. Ronald Maduro sa ku tabata e Dios di Abraham, Isaac i Jacob. Ronald Maduro sa, oh Dios, ta kaminda abo papia tur kos tin ku bai den nòmber di Cristo Jesus. Tata, stima bo danki, oh Dios, pa guia bo Spiritu Santu den bida di Ronald Maduro. Ku Ronald Maduro a pidi, Señor, oh Dios, huntu ku nos, pasobra e sa, Señor, oh Dios, ku tabata prioridat su bida, e sa ku tabata e fuente di bèrdat. Ronald Maduro sa, o Dios, kaminda bo kuminsá algu, nada, nada no por keda mitá den nòmber di Cristo Hesus. E trabou den bida di Ronald el a bintu ku nos tata laga nos tur krita. Ban krita ruman tata danki, o Dios, pa bida di Ronald Maduro. Danki, o Dios, pa boluntat di bo palabra den su den su bida. Danki, o Dios, e boluntat di bo ka ser kontinuá den su bida den e nòmber di Yeshua Masih, o Dios di gloria. Bendishoná Ronald Maduro den meinta ki tata, o Dios di gloria, su kas. Su yunan, su nietunan, tur, oh Dios, tur rumannan, tur ku ta rònt di dje, ku nan lo bin rekonosé gloria di Dios riba bo bida. Ora e risibí su sanashon a yega kaba, Tata, laga Ronnie keda, laga Ronald keda perseverá den fe, oh Dios, tur e fe ku e tin, oh Dios, e kos grandi, e kos grandi, e promesa di Dios a kontinuá den bo bida. Tata, nos yama bo danki pa tur e famia maduro den Bakuna Wèg Sharo, tur e famia maduro den otra banda pa trae Hardis, Tur e famia matura na Groningen den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, bendiciona bo ta Ronald Maduro den mente ki, o Dios di gloria, otra banda completo, Charo completo, o Dios, e famia Maduro, o Dios, den nomber di Cristo Jesus, ta bendiciona Ronald, bo ta bini dilanti Dios, pasobra bo ta e porta, bo sa caba den bo famia tapa para pa Dios awor ki Dios ta ministrador di bo. Ta bo Dios ta tin mester masha dia. Pe palabra bo para dor pasa dor di abo. Ministra kaminda Dios su mano por a yega, abo ta yega einan. Den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Bendiciona bo ta, aleluya. Aleluya. Ora bababa sente y alaba santo Dios, aleluya. Danki. Oh, sí, ministra, Señor, oh Dios. Ministra den mente ki Tata e bendicionnan. Oh, danki, Señor. Danki, Tata, bo voluntad y ta bo palabra, oh Dios, ka bira bibo, oh Dios. Oh. Oh, den nomber di Cristo Jesus. Aleluya. Oh, raba baba sete rebe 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 sinti alaba santo Dios. Un alma duro bo ta bendiciona. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor, oh Dios. Oh, raba baba sete rebe siata raba santo. Oh Santo Rodo Robo Sete Rebe Siata Raba Baba. Aleluya. Gloria na Dios, sí Señor. Oh Santo Dios, bendiciona bo ta. Bendiciona ora raba sente rebe sete. Ora baraba. Araba. Ora baba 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 sete rebe rebe. Erebe siata raba santo robo rebe. Oh, ora mi hasi un administratie ki rumannan. Hola, mi hermano, mi te pido un amén. Gloria a Dios. Algo. Aleluya, gloria na Dios. Sí, Señor, así que nos sigue. Ora ba sete rebe siata raba santo robo soto, aleluya. Aleluya, gloria na Dios. Sí, mi Señor, awe den mente aki. Den mente ki bo ta glorioso. Den mente ki ta bo poder. Den mente ki ta tur kos ta di bo. Den e nomber di Yeshua Mashiach, Dios. Laga bo poder ministra. Laga bo poder manifesta. Laga algu nobo sosode den nomber di Cristo Jesus. E mente ki ta bendiciona. Laga nos bai seka ruman atrobe bek. Pasobra maña un bericht ku mi mester a reacciona riba djei awoy. Anto nos ta bai wak kiko ta bai sosodé. Aleluya! Gloria na Dios! Aleluya! Ora basete rebesete, aleluya. Dios ta tremendo. Aleluya. Tat nos ta bin ku, nos ta bin ku uh, uh, Lily. Aleluya. Tata, thank you, Dios. Thank you, Dios, pa bida di Lily. Thank you, Tata, pa Lily, oh Dios, Tata, de mente ki Tata ku Lily tambe bin huntu ku nos. Lily bin huntu ku nos, Tata, pa engrandece bo nomber, pa na bo tur honor y gloria. Lily bin huntu ku nos, Tata, pa sa e poder di abo ministra den su bida. Bendiciona ta Lily den mente ki Tata, oh Dios, pasobra Lily sa, oh Dios, ora e cuminsa cu mi, ora Lily cuminsa dia den bo presencia cu Lily sa, oh Dios, cu ta abo ta Dios completo, cu ta abo ta e Dios grandi, e Dios di Abraham, Abraham, Isaac y Jacob. Y abo lo bai dilanti pa ti un dia bendiciona, oh Dios di gloria, bendiciona ta Lily den mente ki Tata, oh Dios, Tata, cu e poder di bo, e poder di bo cu a bira grandi, e poder di bo cu ta ministra, Tata, hunto cu nos, Lily ta den mente ki Tata, y Lily sa, oh Dios, cerca bo tin tur cos, y Lily a hunto cu nos rumannan, laga nos yama Dios danki pa Lily, danki, oh Dios, pa Lisbeth, danki pa Lisbeth su bida. Danki pa Lisbeth su bida. Danki, oh Dios Tata, ku Lisbeth sa, oh Dios Tata, huntu ku nos ta tin un poder. Danki, oh Dios, pa Lisbeth su bida, Lisbeth su yunan, su ser kerinan, su kas, oh Dios, su tur kaminda ke yega awe, oh Dios, tu ta bendishoná. Bendishoná ta Lisbeth den mi intekitati pa ta palabra di bo, e palabra di bo ka yega den su bida ku bo Spiritu Santu gui'é pa e ta huntu ku nos den mi inter pasobra e ke kambio den su bida, e ke kos nobo den su bida. Bendiciona Lisbeth ta den mente ki ta ku algo nobo, algo nobo a sosode. E caminda ke ta curi, e caminda ke ta cana, anto wela ora e yega den caminda principal, e caminda ku tin caminda tin poder, caminda ku ta bo gloria. Bendiciona bo ta Lisbeth den mente ki e palabra ka bira bibu den di Dios den bo bida. Ku ser ministrador di nos Tata tan Lisbeth huntu ku nos dilanti bo trono Tata. Ministra sabiduria, ministra konosementu, ministra lokual nan ken konosé. Kaminda, kaminda manda nan por yega, oh Dios, yega i nan awe lokual nan ken papia ku nuende. Tata, den momentu ku Lisbeth, den momentu ki papia na Dios, e shelu ta bri. Papia na Dios pa Dios tende bo stem, pa, pa Dios tende bo gritu, pa Dios tende kiko bo ke bis'é. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios, Tata, shelu ta bri, Lisbeth hangel ta subi, Tata, ministra. Ministrá den bida di Lisbeth den momento ki Señor, oh Dios, kaminda oh Dios en konta nuende, kaminda tin sekreto pa semper su bida, Tata yega i nan hasié liber awe, Tata pa e por ta stabil, pa e por pa e kuminsá pa haña su liberashon, ku e por kana liber riba tur kos, Tata, ku bo outoridat den nòmber di Cristo Hesus. Danki oh Dios ku bo yam'é, ke labinto ku nos, Tata, pa risibí tur honor i gloria den e nòmber di Cristo Hesus. Lisbeth, bo tin un dia tremendo. Un dia bendishoná pa bo Lisbeth. Bo bo ser kerí na bo kas kompletu ta bendishoná. Haleluya! Gloria na Dios. Bendishoná e dia e dia di awe ta tremendo. E Dios ta tremendo rumannan. Aleluya. Haleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Ministra, Señor. Ministra, ministra na bo pueblo. Ministra, oh Dios di gloria. Aleluya. Ministra, Señor, oh Dios, na bo pueblo. Ministra, oh Dios, Tata, oh Dios di gloria, aleluya. Bendiciona bo ta, Señor. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Oh Dios, aleluya. Danki Señor, oh Dios, Tata. Bendiciona bo ta, Señor, oh Dios. Deme inte ki, Señor, oh Dios. Oh Dios di gloria, aleluya, Tata. Tata, nos ta, nos ta bin dilanti bo, oh Dios. Ningun arma con, ningun arma formá contra nos lo prosperá. I tur lenga, tur lenga ku lanta bin den nos direkshon, Tata, abo lo kondená, oh Dios, Tata. Nos ta establesé den bo hustisia i fe, i opreshon lo keda leu for di nos den e nòmber di Cristo Hesus. Tata, den e mainta aki nos ta dekretá i deklará nos armanan di guera no ta karnal, pero nos armanan di guera kontra enemigu, Tata, ta e podernan den bo, Den den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios. Bendishoná bo ta, bendishoná bo ta, o Dios di gloria den mi intikitat, o Dios, sigui bo ministrá, sigui bo ministrá bo poder, sigui bo ministrá bo palabra, o Dios, ta den nòmber di Cristo Hesus. O Tata, o Tata, ora ba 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 santo ro, ora ba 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 ba. Ora ba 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 santo robo sete rebe siata la ba santo tata do Dios gloria a Dios e poder di Dios es candela o santo bota tata me inta mi ta dek nos ta declara y decrata o Dios ku nos escudo escudo di fe Lo paga tur e flechanan di kandela di enemigu. Den e meinta ki den nos bida, Señor, o Dios Tata, nos ta tuma e spada, e spada ku ta e Spiritu Santu, ku ta e palabra skibí den nos man, o Tata, den nomber di Cristo Hesus, o Dios, nos ta wòrdu redimí, liber kompleto for e spiritu di maldishon. Nos ta wòrdu redimí, liber kompleto for di maldishon di pobresa. Nos ta wòrdu redimí kompleto for e morto spiritual pasobra nos a risibí e Spiritu limpi anto puru ku ta esun di Dios den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Ora ba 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 sete dia la ba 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 sonto robo. O Tata nos bida kompleto ta den bo man. Danki o Dios pa bo intervenshon divino den nos bida den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya. O Dios, o Dios, mustra nos sabiduria. Tata awe meinta nos ta deklará ku nos ta kubrí ku e hèlmu di salbashon. Anto den nos man nos tin e spada ku ta e Spiritu Santu. Tata nos tin outoridat, Señor, o Dios, nos ta deklará ku nos tin outoridat. Nos tin outoridat, o Dios, pa bisa ku mil por kai na nos banda links, 10,000 na nos banda rechts, pero serka nos nada no por yega, pasobra nos ta kubrí ku e sanger di Cristo, den outoridat nos tene, pasobra e di e ta bai bin bin biba den nos, pa nos por hasi meskos kuné. Kana riba kolebra, kana riba skarpion, serka nos nada nada no por yega, ku no ta di Dios, den nomber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, nos ta tuma parti, danki Señor, o Dios, danki o Dios ku bo a siña nos, ku nos ta tuma parti di e simia di Abraham, nos ta tuma parti di e simia di Abraham, risibi pa tur bendishon di Abraham, tambe ta riba nos bida, pa nos rikesa ta den gloria, huntu ku Cristo Hesus, aleluya, o Dios, bendishona bo ta Señor. Tata, bendishoná bo ta, o Dios. Aleluya. Hunta nos kabes ku zeta. Hunta nos kabes ku zeta, Señor, o Dios, te ora, te ora, ora e bòter basha forbij pasobra manera basa ku Aron, a reseta basha di su kabes. Pai su pia kompleto, o Dios, ungi nos den mainta aki. Ungi nos, o Dios di gloria. Aleluya. Ungi nos ku bo, ku bo, ku, ku, ku bo poder, Señor, oh Dios di gloria, aleluya, Tata. Tata, nos tur ta recibi abundancia. Danki, Tata, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, ta abo. No ta nada, nada di hende, Señor, oh Dios. Tata, awe nos ta papia. Nos ta papia kon di tur serunan ku ke bin nos dilanti. Ku ke forma destrukshon, ku ke forma, oh Dios, obstákulo. Tata, laga e serunan i tur kuri bai riba wil den laman, den e nòmber di Kristu Hesus. Nos ta bin kontra e seru, ku e seru ku ta pará buska moda di trese debe, buska moda di trese kos den nos finansa, den e nòmber di Kristu Hesus nos ta liber. Espiritunan di, espiritunan, oh Dios, di skuldsanering, espiritunan, demonionan di, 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 um, bewindvoerder, den e nomber di Cristo Jesus, laga bo pueblo los. Oh Dios di gloria, aleluya. Ministra na bo pueblo, Señor, oh Dios. Bo pueblo tin hamber ku sed. Bo pueblo, oh Dios, bo poder ta ministra. Bo pueblo, oh Dios, ke tende di abo trata. Yena nos ku bo Spiritu Santu. Yena nos ku bo donnan, oh Dios. Bo ta para den boki Korintianan, oh Dios. Bo donnan spiritual, oh Dios, ku nos por mira i nos por organisá nos bida komo yunan di Dios, Tata. Ordu di bo den nos kas, den nos bida, den nòmber di Kristu Hesus, oh Dios. Aleluya! Tata, oh Dios, Kada un kos ku ke forma, kada un kos ku ke forma pa buska moda di bira un pia di tropieso pa nos orashonnan no por yega, o Dios di Tata, bo a bisa den bo palabra, tur lokual ku ser mará na tera lo ser mará den shelu, nos ta mara nan. Pa nos yunan, nos nietunan, nos serkerinan tur tin éksito i prosperidat den kiko ku nan hasi den nòmber di Yeshua Mashiach. Aleluya! O Dios, nos ta sali, nos ta sali, o Dios, o Tata Spiritu, e peletòn di Spiritu Santu nos ta bai den drachten seka pòpi pa sial awor aki. Bendishoná bo ta, pòpi. Aleluya! Gloria na Dios, Señor. Bendishoná bo ta popi den mente ki e palabra ta bira bibu. E palabra, o Dios, ku algu nobo a sosodé. E palabra, o Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat di niun hende den e nòmber di Yeshua Masih, o Dios di gloria. Ministrá bo poder, ministrá bo gloria, ministrá, o Dios, algu nobo di bo. Bendishoná bo ta, o Dios, ta den e mente ki ta e poder di bo ka bira bibu. Algu nobo ka sosodé, o Señor, o Dios, ta den e bida di bo hopi pasial ku popi pasial a lanta mente sa. Promé kos ku ta kòrda e rumannan tur den orashon, Tata, o Dios, danki, o Dios, ta bo Spiritu Santu a gui'é. Danki, o Dios, pa tur lokual ku popi pasal a komprondé ku ta te porta, o Dios, e mester ta meinta pa su yunan ta bindishoná, pa su nietunan ta bindishoná, pa bo pa bo palabra, o Dios, pasa dor di dje. Yega di e famia pasiá i kosnan tremendo di abo ta sosodé, o Dios di gloria. Bendiciona, oh Dios, pobre pacial ta den mente ki Tata e palabra di bo ka continua den su bida y hacié liber. Tata, danki, oh Dios, pa nos tur rumannan laga nos yama grita na Dios, Tata, danki, oh Dios, pa nos ruman pobre pacial, Señor, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Danki pa su yunan, su nietunan, su cas, oh Dios, e boluntad di abo y tur cos di abo. Den e mente ki Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, pa guia spiritual den e mente ki e sa, oh Dios, huntu ku su rumannan, e ta bendishoná. E sa, oh Dios, huntu ku su rumannan den palabra. E sa, oh Dios, den un akuerdo tin un poder. E sa, oh Dios, tur dia tabata prioridat den su bida. E sa, oh Dios, Tata, tabatin ku bai su dilanti pa su pastor di éksito i prosperidat. Oh Dios di gloria, tabata bini abo tur honor i gloria pa su Rond di dje, o Tata, danki, o Dios, huntu ku nos dilanti bo trono, bo trono di poder, bo trono di grasia, bo trono di gloria, bo trono di tur kos, den e nomber di Cristo Jesus. Bendishoná Papi ta den mente ki Tata e komunion íntimo, den momento ki, o Dios, bo Spiritu Santu kaminda tai, hangre ta subi ba, e shelu ta abri, Papi, papia na Dios, papia na Dios pa Dios tende bo stem, Papia na Dios, o Tata, papia na Dios pa Dios ministrá den bo den bo bida. Papia na Dios pa Dios sea un kaminda, kaminda mande no por yega den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Tata, danki Señor, o Dios. Danki Tata, o Dios, ku ta bo boluntat, ta boluntat di ñuende den nòmber di Cristo Hesus, Papi. Awe di awe bo ta bendishoná. Awe bo ta bendishoná den nòmber di Cristo Hesus. Aleluya! Gloria na Dios. Aleluya. Ora baba seteria laba santo. Aleluya. Ora baba seteria baba danki Señor. Danki oh Dios, bo voluntad ta completa we den e bida. E bida di papa, e bida di ser kere tur ku ta rond di dje. Tin ku risibi e poder, tin ku risibi e gloria, tin ku risibi e kos nobo. E palabra di Dios ka bira bibo. Aleluya. Gloria na Dios ruman popi bo ta bendiciona bo ta bendiciona aleluya aleluya gloria na Dios mi rumannan tremendo Dios ta Dios ta poder Dios ta tur cos un tin riba Dios aleluya gloria na Dios si Señor aleluya yes yes aleluya oh Dios si Señor den victoria nos ta Den victoria nos ta cana ruman, nos ta cana den victoria, aleluya. Gloria na Dios, e Dios cu nos ta sirbi ta tremendo. Ora bababa seteria laba sontorobo, aleluya. Aleluya. Gloria na Dios, si Señor. Mm. Laba santorobo. Araba Santo Robo Robo. Danki, oh Dios. Danki, oh Dios, pa e, e, e testimonio di Lily. Lisbeth, bo ta bendishoná pasobra asina e palabra di Dios ta. Anto Lisbeth, nos ta den un akuerdo tur mainta. Bini huntu ku nos pa bo kas ta bendishoná, bo ser keriente bendishoná. E palabra di Dios bira bibu. Bo kaminda henter dia ta bendishoná pasobra promé kos ku bo hasi turmenta di spèt, bini den presensia di Dios. Anto Dios ta bai bo dilanti. E spiritu di Dios ta guia bo ku prosperidat i éksito. Bo ta bendishoná, Lisbeth, aleluya! Danki pa e Spiritu Santu, aleluya! Aleluya! Dios ta Dios, e dòkter di bo tur dòkter. Bendishoná bo ta. Aleluya! Gloria na Dios. Aleluya! Yes! Gloria na Dios. Bendishoná bo ta. Aleluya! Pa Baraba Santo nos tin bo di orashon. Bo ta na bo ta na juiste adres. E e presensia di Dios, Lisbeth. Algu nobo ta bin sosode den bo bida. Para un toko nos firme den e presensia di Dios pa bo eksperensiá Dios su poder, pa bo eksperensiá Dios su gloria, pa bo eksperensiá hopi kos nobo di Dios. Pasobra, Lisbeth, bo konosé ami bon bon. Lokual ku lokual ka sosodé na Dios hasié. Ami mes no por hasié, pero ora mi a entregá total na Dios, mi a bira hende nobo. Mi a bira hende ki, hende ki ku nada mas mi por papia ku ta engrandesé Dios su nòmber i ta un kanal pa Dios papia tur di ami den tur situashon, tur situashon ku ta imposibel tin ku bira posibel pasobra mi ta limpi anto puru pará. Mi tabata shushi, pero awor ku mi ta limpi dilanti Dios, glorifikando Dios tur meinta, anto ku mi rumannan tur huntu ku mi pa un ai un ai, ey, un ai rumannan, otro luna sinku di augustus nos ta hasi un aña tur meinta di djaluna te djabièrnè di shete ora te nuebe ora. Bendishoná. Hopi a bini bai, pero hopi a keda al einstuk dor anto nan a konosé Dios djaserka, nan a risibí bendishon. Aleluya! Anto nos a bira internashonal pasobra na Kòrsou ora nos yega, ayayay mi ruman, ruman no sa ke ta pasando ora nos yega ayabou, tremendo anto. Na Kòrsou ku riba na Boneiru hopi hende ta tende mainta den nan kas. E orashon poderoso. Aleluya Tata nos ta bin ku Jaimerick Curiel. Aleluya Jaimerick. Konta ku abo. Jaimerick konta konta ku tur kos na kas. Bo ta afantu bo mester di tur mainta pa bo eksperensiá Dios su poder. Pasobra bo ta e hopi ratu ku nos kaba. Un aña nos bes Jaimerick bo ta e hopi ratu. Pero bo ta bendishoná. Amen. Gloria na Dios, mi ruman, lo nos alsa Dios, alsa Jaime Rick su nomber dilanti e trono di Dios. Ki ya dor Hesus por Spiritu Santo, Tata, danki, oh Dios, Tata, laga nos tur yama Dios, Tata, danki, oh Dios, pa e bida di Jaime Rick Curiel. Danki pa su yunan, danki pa su kasá. Danki pa su bida matrimonial, danki pa su kas, su trabou. Danki pa tur kos di abo den su bida awe, Señor, oh Dios. Danki, oh Dios, Espiritu Santu, oh Dios, ku tin Jaime Rick tene duru. Jaime Rick, keda bo para, keda bo bin, keda bo bin, Jaime Rick, pasobra Dios tin algu tremendo pa bo. Oh Dios di gloria, e ta huntu ku nos dilanti bo trono. Oh Tata Santu, danki, oh Dios, bo poder, bo palabra, bo kosnan nobo, oh Dios, Tata, oh Tata, danki, oh Dios. Oh, danki, oh Dios, pa bo palabra. Danki, oh Dios, pa bo bendishon. Danki, oh Dios, pa kosnan tipo ku ta sosodé den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios, abo sa di tur kos. Tata, den momento ki Jaime Rick Curiel huntu ku nos, Tata, dilanti bo trono, bo palabra bira bibu den su bida. Algu nobo sosodé den e nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Ministrá den momento ki, laga e konosé bo mas djaserka. Laga e palabra di bo bira bibu den su bida. Jaime Rick Curiel, bendishoná bo, Tata, den momento ki, Tata, danki. Danki o Dios ta bo ta papia. Danki o Dios nta hende ta papia. Danki o Dios ku e kanal i ki o Dios ta e palabra di ser pa ministra tur di ami den kas di Jaime Rico. Dios su kasá Suli ta bendishoná Jaime Rica bo ta bendishoná bo yunan ta bendishoná bo kas ta bendishoná bo trabou ta tur kos ku bo hasi ta bendishoná pasobra bo tei ku nos bo tei ku nos ketu bai bo tei pará pasobra aleluya kiko ku pasa kiko ku atende kiko ku papia pero Abo si sa ku aki tin gloria. Abo si sa ku aki tin spiritu di bèrdat. Den e nòmber di Cristo Hesus, Jaime bo ta bendishoná. Aleluya! Gloria na Dios! Danki Señor, oh Dios, pa e ruman ki, oh Dios, huntu ku nos pará firme. Bo poder i bo gloria riba su bida. Aleluya! Bendishoná bo ta, Jaime oh Dios. Danki. Oh Tata, nos ta bin ku Sheritza Chinga. Aleluya, Tata, danki Señor, oh Dios. Danki, o Dios, pa Sheritza chinga den e inte ki tambe. Sheritza chinga tambe sa, o Dios, Tata, den un akuerdo. Tur meinto, Dios, den un akuerdo, Tata, o Tata, ku tabata prioridat di su bida, ku tabata e fuente di bèrdat, e sa, o Dios, ke tin ku kuminsá dia ku Abo, pa Abo bai su dilanti pa e tin un dia bendishoná, pa e tin un kaminda ta kana den direkshon n'e gloria. Aleluya, Señor, o Dios, danki, Tata, den e inte ki, Tata. Pa nos ruman Sherit Chachengo, o Dios Tata, camina bo trono di gloria. O Tata, ensalsa bo nomber y nos tur ta yama bo, bisa bo danki Tata. Danki, o Dios, p'e bida di Sherit Chachenga. Danki pa su casá. Danki pa su bida, o Dios. Danki pa su cas, su yunan, su nietonan. Danki, o Dios. Danki Dios e caminda ke ta cana y danki o Dios e palabra di bo ka bira bibu den su bida. Bendiciona e ta Señor o Dios e palabra o Dios cu ta ministrando o Dios den su bida o Dios cu cosnan keda miscos tur cos a cambia. Danki Tata o Dios Tata e canal o Dios den su bida o Dios Tata cu bo palabra ser ministra tor di dje den su yunan den su nietonan o Dios tur cu ta rond di dje Tata ricibi cosnan nobo den e nomber di Cristo Jesus bo ta bendiciona Sherish aleluya. Oh Dios, nos ta bin ku nos ruman Tata. Danki Tata. Aleluya. Oh, Pastor Luti Eisden, gloria na Dios. Dios bendiciona bo ruman. Tata, oh Dios, nos ta bin ku nos ruman Pastor Luti Eisden, Hoogvliet. Bendiciona bo ta, oh Dios, Luti Eisden, den mente ki Tata ku su kasá. Tata, danki, oh Dios. Danki, Tata, oh Dios, pasobra Luti Eisden, Tata, guiá dor e Spiritu Santu. Huntu ku su ruman den un akuerdo, Spiritu Santu a Dios ka gui'é. El a bin huntu ku nos, Tata, pa risibí kosnan nobo, pa risibí, pa, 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 Tata, pa ta pasá, Señor, o Dios, ku ta abo ta promé ku tur kos, den nòmber di Cristo Hesus, Señor, o Dios, Tata. Lo te a komprondé, o Dios, lo te sa tambe, o Dios, abo ta prioridat tur mainta, o Dios, ku abo tin ku bin su dilanti, o Dios. Yama bo danki pa tur kos, Tata, pa bo bai su dilanti, o Dios, pa bo bai su dilanti, e ku su kasá, su bida matrimonial, su kas kompleto. Lo tin éxito i prosperidat i ta i ta bou di control di Spiritu Santu. Den mente ki nos tur rumannan laga nos grita na Dios, yama Dios danki pa Pastor Luti Eisden. Danki o Dios pa su bida matrimonial, danki pa su danki pa su kasá, danki pa su ser kerido, danki pa su kas, su trabou, su ministerio, o Dios di gloria. Danki o Dios pa su ministerio, rekonsihá den Señor. Bendiciona Luti Eisden ta den mente ki o Dios Tata dieseis di juli 2025 djarason Señor o Dios Tata o Dios hunto ku nos dilanti bo trono bo trono di sabiduria bo trono di konosementu bo trono di bo boluntat o Dios di gloria ministra ministra bo palabra ministra bo poder ministra bo gloria ministra tur kos diabel den bida o Dios di Lo ti eisten tur mainta, Señor, e mainta ki tu mainta special, un toke special, oh Dios, Tata, un profundidad cu tin cu ser revelá den su bida, oh Dios, algo tur dia, Dios, tin algo nobo, lo ti bo sa. Buki Lamentacion capitulo tres, versiculo 22 cu 23 ta bisa, Dios su misericordia cu su compasion ta tur mainta di nobo, i Tata ricibi locual cu Dios ta papia cu bo Luti. Bo ta un dia tremendo. Un dia, oh Dios, den prosperidad. Un dia, oh Dios, bo oracionnan ta yega mano lo tushi dilanti trono. Un dia, oh Dios, bo san conjuntamente e spiritu di e spiritu bon di un di un un sera union ta den bo cas. E spiritu di unidad ta den bo cas. Danki, Tata, oh Dios, pa e manifestacion di e Spiritu Santo den cas di. Ta danki, o Dios, ku bo Spiritu Santu ta ministrá den kas, o Tata, ku su kasá, o Dios, ku bo ta usa su kasá komo un kanal, o Dios, pa dor di su kasá bo ta ministrá den su bida. E pastor di kas, danki pa e spiritu di obedensia, danki pa tur kos ku ta di bo den su bida, Señor, o Dios di gloria. Bendishoná e ruman ki ta e ku su kasá, o Dios, ku prosperidat i éksito di dia djawe. O Dios di gloria, nan nan kompleto tur kos di nan kubrí bou di e sanger. Danki, o Dios, pa nan te porta, o Dios, e evangelio ta ser ministrá dor di nan, o Dios, den Hoogvliet, na Aruba, tur kaminda, o Dios, ku nan yega pasobra lokual ku nan ta karga, o Dios, ta algu divino. Nomber di Cristo Jesus, o Dios, bendiciona bo ta cubri bo dje sanger, canando den sombra di Todopoderoso. Mil por cay na bo banda lenks, 10,000 na bo banda rechts, pero cerca bo, cerca abo cu bo casa, bo bida matrimonial, nada no por yega pasobra bo ta cubri bo dje sanger. Angelnan poderoso ta campa na rond di bo. E muraya ta lanta manera Nehemiahnan a Nehemiahnan a lanta e muraya. Aleluya den nomber di Cristo Jesus bo ta bendiciona ruman aleluya. Gloria na Dios, Luti. Un dia bendishoná pa bo. Aleluya. Yes! Tremendo. Ora ba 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 ba. Nos ta bin ku Obenga. Obenga Oshowole. We know you are there. Den nomber di Cristo ta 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 san dank, oh Dios. Thank you, oh Dios, this morning. That Father, this morning we bring our brother Obenga Oshowole before the throne. Oh Tata, because we are in unity and this brother we know him. This brother we know him and he take part too from the from the body, from the from the body of Christ. That's why, Father, Father, this morning, this morning, this morning, I bring Obenga Oshowole with us together before the throne of God. Father, we thank you, oh God, for his life. We thank you for the life of his wife. We thank you for the wife, for the life of his children. We thank you for the ministry of him. We thank you, oh God, for all your things in his in his life for this day. Oh Father God, we thank you, Father, this morning. Obenga Oshowole, our, our brother, our lovely brother, oh Father, we thank you for this day. He's gonna have a blessed day, oh Father, and be guided by your Holy Spirit. Thank you, Father, for his life this morning. And you are blessed. Brother, God bless you this morning. Bless you, bless your children, bless, bless your wife, Tolut. Bless Tolut, your wife. And you know that we keep in touch and stay holy, stay in the present because we know what it is. Without God, we are nowhere. Oh, we thank you for thank you, Tata, oh Dios, pa pa nos man Openga Oshowole tambe. Hallelujah! Nos brothers stima. Esei na mesa ta. Thank you, Tata, oh Dios. Hallelujah. Gloria na Dios. Bendishoná bo ta, o benga lava santo robo sete, oh Dios. Bendishoná nos spiritual i natural den den nos bida, Señor. Señor ta para skibí den e buki di Nòmbernan manera bo a bisa. Nos den e buki di Nòmbernan kapítulo 6 versíkulo 24 te 26 ku bo ta kuida nos i warda nos i bendishoná nos den e dia, e dia ku bo lo laga bo kara Resplandesé riba nos henter e dia djawe i bendishoná nos den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Tata danki, o Dios Tata, pa tur kos di abo. Tata danki ku bo a bendishoná nos den e dia awe ku sabiduria i konosementu, ku nos enemigu no por triunfá riba nos i ku nos lo ta den Den komunion íntimo ku bo henter e dia dor di e Spiritu Santu ku ta guia nos. Tata, danki ku bo a bisa nos den e buki di Lukas kapítulo un versíkulo 28 ku nos ta al al altamente faboresé den bo presensia, ku bo ta huntu ku nos. Aleluya, gloria na Dios. Dios ta bon, rumannan. Dios ta tremendo. Oh Dios, revelá bo mes mas i mas den nos bida, oh Dios, den dia djawe, profundidat di bo bo konosementunan i sabidurianan. Oh Tata, bo palabra i bo palabra bira bibu den nos bida, e misterio di bo evangelio, oh, ser ministrá den nos bida, manera ta para skibí den buki Daniel, den buki Daniel kapítulo dos versíkulo 28, kaminda Daniel a bisa rei Nebukadneser ku tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio i ku e rei a haña vishon den su mente ku e no por a komprondé. Gloria na Dios Tata, duna nos e vishon, revelá bo mes na nos den nos bida den nòmber di Cristo Hesus. Pero Tata, laga nos sí komprondé tur revelashon nan di bo misterionan, di bo palabra profundidat ku ta ser ministrá den nos bida. Tata, laga nos haña i komprondé tur e revelashonnan ei. O Tata, den nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, o Tata ku ta para tur dia, o Dios, den nos bida. Danki, o Dios, ku ta firme ainda tur dia, Señor, o Dios. O Spiritu Santu ta guia nos, Señor, o Dios. Konhuntamente den bo poder, konhuntamente huntu, Señor, o Dios, pa nos por kana yega kaminda bo ke pa nos yega, Señor, o Dios. Tata, nos no ke nada nada di nos mes. Nos ke no nada nada konta di, o Dios di gloria, pero abo si ta Dios poderoso. Abo ta Dios Tata ku nos ta kere den dje i nos ta mira einan pasobra nos ta bin tur meinta huntu. Nos ta huntu, Señor, o Dios, bo t'ei. Nos ta huntu, o Dios, e kandela ki tras ta sendé den nos kas, Tata. O Dios di gloria, Tata, trese, trese posibilidatnan divino pa nos por mehorá nos situashonnan finansiero. Tata hasi nos prosperá den tur lokualnan ku nos ta hasi. O Dios, mustra nos! Mustra nos, Señor, o Dios. Mustra nos kon por manehá nos sèn ku bo ta proveé pa nos. Tata, duna nos e pas i mas kontrol riba nos finansian. O Dios, danki pa bo fieldat den nos finansian. Tata, danki ku bo a sòri pa nos semper ku nos tin sèn. Kas tin tekort, kas di nos yunan, kas di nos nietunan tin tekortkoming. Abundansia ta parti di nos bida, pasobra nos a tuma parti di e simia di Abraham. Tata la Tata, bo a siña nos duna i pa nos por risibí di abundansia. Tata, danki ku danki, o Dios, pa nos kas i nos kas. I kas di nos ser kerí na nos yunan nunka lo tin tekort di nada, pasobra tabata Jehová Jireh. O Dios di gloria, nos ta bin ku Johan, Giovanni Valentin, o Dios di e mente aki. Bendishoná ta Giovanni Valentin di e mente ki trata bo palabra ka bira bibu, bo palabra ka ministrá, ku algu nobo ka sosodé den e nòmber di Cristo Hesus. Bendishoná Giovanni Valentin di e mente ki trata Bo palabra, o Dios, ku ta un kaminda, o Dios, ka dia den mainta aki, ke la bin huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Giovanni Valentin, awe bo tin un dia tremendo den e presensia di Dios. Laga nos tur yama Dios danki pa bida Giovanni Valentin. Danki Tata, o Dios, pa Giovanni Valentin su kas, su trabou. Den mente ki, o Dios, e poder di abo, e kaminda ke ta kana, bo gloria, tur kos di abo, den e nomber di Yeshua Mashiach, o Dios, den mente ki Giovanni Valentin ta bendishoná. Giovanni Valentin ta kana na un kaminda, un kaminda, o Dios, kaminda ta yega mas serka di bo. Trono, bo trono di poder, bo trono di gracia, bo trono di boluntat di abo den nomber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria, e boluntat di abo ka continua di bida Giovanni Valentin Tata, o Dios di comunion intimo ne mente ki e sangre ta subi ba, bo ta ministrando den su situacion den su bida, o Tata sea mas fuerte, a duna e sabiduria y conocimento, o Dios, pa e sa precies precies e caminda ke ta cana, e caminda ke ta bay ta glorioso den nomber di Yeshua Mashiach. Haleluya. Bendicioné, Señor. Bendicioné na locual nan ken comprende, ken sa, Señor, oh Dios, pero bo palabra ministra y guié den dia djawe den nomber di Cristo Jesús. Nos ta bin, oh Dios, cu Adriano, Adriano, Adriano. Nos ta trece Adriano dilanti bo trono, oh Dios. Bendicioná ta Adriano den mente kita te palabra di bo ka bira bibu cu algo nobo ka sosode caminda ke ta cana caminda ke ta cura, oh Dios. Ta bendicioná. Adriano Bernardino awe bo tin un caminda tremendo tata danki o Dios bo Spiritu Santu cu a guia Adriano Bernardino den mente ki tata ke lia un caminda o Dios caminda tata e sa cu ta bo ta ministra e sa cu ta bo palabra e sa cu ta tur cos di abo tata den nomber di Cristo Hesus den mente ki Adriano Bernardino hunto cu nos y tata gritando na bo Dios tata cu tur cos di abo Kontinuá manera abo a bisa i e plan tur kos ta di bo, huntu ku nos dilanti bo trono, Señor, o Dios, gritando na bo, o Dios Tata, laga nos tur yama Dios danki pa bida di Adriano Vale, Adriano Bernardina. Danki, Tata, o Dios, pa bida di su ser kerí, su yunan, o Dios, su kas, o Dios, su, su, e trabou di bo den su bida, tur, tur lokual di abo ku tin ku sosodé den su bida. Bendishoná Adriano Bernardina, ta, Señor, o Dios, ku den mente aki bo palabra bira bibu den su bida. Algu nobo a sosodé. Tur kos ta ndiaba den e nòmber di Cristo Hesus. Nos ta grita na bo, Dios, ta bo poder, un ta poder di ñuende, ta bo palabra, un ta palabra di ñuende. Nòmber di Cristo Hesus, ta nos grita na Dios Tata. Danki, o Dios, ku ta lokual ku bo kuminsá den su bida, di un poker na mitar ku Adriano Bernardina ta bendishoná di dia djawe. Aleluya! Gloria na Dios! Si, Señor. Ora ba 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 seteria la ba santo robo soto. Ore be setia la ba santo ro Dios. Aleluya. Danki Señor, oh Dios, Tata, manera bo ta bisa, nos ta paya oki pa reprende enemigo. Oh Tata, den buki di Zacarías, capítulo capítulo 3, versículo 2, corta skibi ruman, nos ta baya oki pa reprende Riba nos kas, riba nos yunan, nos ser kerinan tur, den e nomber di Cristo Jesus, Señor, oh Dios. E buki Zacarías, den buki Zacarías ta para skibí, Zacarías capítulo 3, versículo 2, Señor ta bisa Satanás, Señor ta reprendé bo, Satanás, di berdad Señor ta reprendé bo, pa bo kita fe bo cre, fe e creacion, e yunan. Den Salmo ochenta, ta para skibí den Salmo ochenta versíkulo dieseis, ta para skibí ku e ta kima ku kandela i kòrta basha abou dor di e manera di abo a ku bo ta reprendé e enemigu den fe i den bèrdat. I e palabra ku ta sali fei bo boka, e enemigu lo disparsé. Ku Dios lo sakudí i tembla e tera. Ora bo ta den su presensia, bo orashon di fiel i bèrdat. Ora ku mi ta resa, rumannan, mi menshoná bo nòmber, anto mi bo, ora ku mi stòp di resa pa bo, abo tin ku keda den orashon, pasobra e shelu ta abrí, anto papia na Dios tur lokual ku bo ke papia. Pasobra anos tur ta aki te pa motivá otro pa e shelu habri den un relashon íntimo ku bo tin ku Dios, Pa abo keda ku bo orashon, keda den bo orashon. Pasobra den un akuerdo nos tur ta. Kòrda ku ora e Spiritu Santu ba, e Spiritu Santu ba manera kandela dia Pentekòst, tur individual el ala nan. Ke men di nos ta den un akuerdo, pero individual dor di bo orashon i bo fieldat. Anto bo palabra menshoná na Dios, pasobra nos nos t'ei pa motivá otro den un akuerdo. E Spiritu Santu a bamba na e kandela di Pentekost den e kas, pero individual nan a risibié. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Individual nan a risibié. Amen. Oh Dios di gloria, nos ta bin ku Magali Miguel. Danki Tata, oh Dios, pa Magali Miguel den mente, ki Magali Miguel tambe komprondé, Señor, oh Dios. Awor ki den momento Magali Miguel huntu ku nos, Tata, bendishoná ta dilanti bo trono, den bo presensia, Señor, oh Dios, Tata, Magali Miguel sa, oh Dios, ku ta bo ta e fuente di bèrdat. Magali Miguel sa, oh Dios, den mainta ki Tata bin huntu ku nos, Tata, pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria, Tata. Danki, Tata. Danki, oh Dios, pa Magali Miguel a komprendé ku ta bo ta Dios Todopoderoso, ku ta bo ta e Alfa i Omega, i Magali Miguel a bin huntu ku nos, Señor, oh Dios, Tata, den mainta ki, Tata, pa engrandesé bo nòmber. I nos tur ta grita na bo, Tata, danki, o Dios, pa bida Magali Miguel. Danki, Tata, o Dios, Magali Miguel sa su trabou. O Tata, su yunan, Señor, o Dios, su ser kerí na kas, o Dios, Tata, danki, o Dios, tabata dòkter i bo tur dòkter. Danki, o Dios, abo sa, Señor, kiko ta sucede pa bo ministrá dor di nos den su bida, den bida di su ser kerí, den bida, o Dios, di tur lokual ku ta rònt dje, den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, den mente aki, Magali Miguel, bo ta bendishoná. Den e nòmber ta kita ta Magali Miguel, oh Dios, e kaminda ke ta kana, e kaminda glorioso, e kaminda, oh Dios, bo poder ta grandi. Den nòmber di Yeshua Masias, Magali Miguel, bo tin un dia tremendo. Tata, ministrá sabiduria, ministrá konosementu, ministrá, oh Dios, e kaminda ke tin ku kana, kaminda ku tin ku yega. Oh Dios, Tata, ken ku papia kuné, lo risibí bendishonnan divino den nòmber di Cristo Hesus, oh Dios di gloria. Bo tin un dia bendishoná, Magali. Bo kas ta bendishoná, bo trabou ta bendishoná, tur e tur rònt di bo ta bendishoná. Pasobra bo ta den un tukunot, den e presensia di Dios, anto den un akuerdo. Anto Dios su kandela ta riba bo tambe, Spiritu Santu. Papia na Dios. Keda bo papia na Dios, pasobra e shelu ta abrí kaminda bo ta, Magali. Angel ta subi ba, pa Dios keda ministrá den bo bida. Amen. Gloria na Dios. Tata sakudí i tembla e tera. Bo presensia. Bo presensia, oh Dios, bo presensia sakudí i tembla e Tur kos, tur lokual ku ta pensamentu di karni i sanger tin ku bai, ku no por keda ora ku nos ta, ora ku bo ta ministrá dor di nos den un akuerdo. Kada un su kas, kada un di bosan su kas, kada un di bosan su bida den un akuerdo. Anke bo a permití algu, pero e poder ku tin den nos Den un akuerdo ta kuri ku tur pasobra Dios ta papia. Anto kaminda ku dos òf tres ta, bo por ta hasi kiko bo ke, pero e poder ku tin entre dos òf tres, ku ta e Spiritu di Dios manera e kandela aki, ta bo karga, bo no por kit'é, pero e outoridat ku Dios a duna nos, e lo ser kitá i ser kondená. O Dios di gloria, nos ta bin ku nos ruman Naira de Caster. Danki, Señor, o Dios, pa bo poder. Danki, o Dios, pa bo gloria. Danki, o Dios, pa tur kos di abo den mainta aki, o Dios. Danki, o Dios, forsa, sabiduria ku bo ta duna mi, o Dios, pa mi ser disponibel komo un kanal pa bo ministrá dor di mi den tur rumannan. Den tur rumannan. Lily, bo ta bendishoná. Tene duru. Dios ta dòkter i bo tur dòkter. Lo baña bon notisia. Aleluya! Mi Lisbeth lo bai bon notisia awe. Den nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, nos ta bin cu nos tuma naira de cas ta den mainta aki. Bendiciona ta naira de cas den mainta aki, Tata, ta ser guia dor bo Spiritu Santu. Ka bini hunto cu nos, Señor, o Dios, Tata, bo palabra, bo palabra ka bira bibo, algo nobo ka sosode, Señor, o Dios, Tata, tur dia di nobo. Tata, cu naira de cas ta bini pasobra sa, o Dios, den, den, den comunion Huntu ku su rumannan tur, ministerio mi ta bendishoná Tata ku abo, Dios ta e guia ku tabata tur kos spiritual ku tabata i bai un kaminda, bai bai un kaminda, un kaminda, un dimenshon tremendo di tur dia huntu ku nos, Tata. Neaira, dia sinku di augustus nos ta hasi un aña. Bo take tremendo fe principio. Haleluya! Ni aire bo tambe ta bendiciona pa persevera den fe, pa cana hunto cu nos, pa cana den un acuerdo. E promesanan di Dios ta ey ey. Tata, danki, oh Dios, pa guia bo Spiritu Santu. Ke sa, oh Dios, ke te ta un porta. Ke sa, oh Dios, cu tabata bay su dilanti. Ke sa, oh Dios, dor di dje. Su cas ta bendiciona. Su cas cu su casá, Richard, ta bendiciona. Su yunan cu su mama tur lo tin exito y prosperidad. Pidi salud pa su mama, su trabao ta bendiciona, su caminda ke cana. Tur kaminda ke yega lo ta bendishoná den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Den e mainta ki Tata nos ta grita na bo huntu ku nos ruman aire de kas ta Tata huntu ku nos Tata nos tur laga nos tur yama nos Dios. Danki o Dios pa e ruman ki. O Dios. Danki Tata o Dios di un akuerdo nos tur ta grita danki pa bida den aire de Caster. Danki pa famia de Castro, oh Dios, den Nijmegen nos tur ta awoki. Danki pa famia de Castro nan tur, oh Dios, Mirel tambe den, danki pa nan tur, oh Dios, Morela nan ki tur den Hengelo, danki pa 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 tur nan tur de Castro nan Spijkenisse, Hengelo, Tata, oh Dios di gloria, danki pa ne Nehaira su bida. Danki pa bida di Richard, danki pa bida su bida matrimonial, danki pa e pastor di cas Richard, danki o Dios cu bo ta usa Neaira como un como un canal o Dios pa bo papia den bida Richard, bendiciona ta Neaira su yunan o Dios cu tambe ta obedece cu e palabra di bo Dios Tata cambia tur cos e armonia e e e e e e E atmosfera, o Dios, tur mainta ta kambia pasobra mi hera ta perseverá den fe. E ta huntu ku nos, o Dios, dilanti bo trono, o Dios, pa risibí kosnan nobo. Bo boluntat kontinuá, o Dios, Tata, tur kos di abo. Den e nòmber di Cristo Hesus, Henry de Castro, bo tin un meinta tremendo. Bo tin un meinta bendishoná. Bo tin un meinta ku bo palabra ta bibu, o Dios, den nòmber di Cristo Hesus, Henry de Castro, awe. Awe, o Dios, Tata, Henry de Castro, huntu ku nos dilanti bo trono. Bo trono ku ta Galatas 5:22. O Tata, hopi amor, hopi pasenshi, mansedumbre, dominio propio. O Tata, tur lokualnan ku ta di bo Dios ser ministrá den bida na e mente ki pasobra e ta den obedensia dilanti bo trono. Anto obedensia ta sabiduria haltu den spiritu ku ta Kristu mes. Ministrá den su bida profundidat. Lokualnan ke komprendé ke sa inda laga e komprendé i sa. Tata, lokualnan ke mira inda laga e mira na e Palabra, o Dios, proba di prioritat den su bida den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Su mama pidi salú, su yunan éxito i prosperidat, su kasá prosperidat. Danki, Tata, pa e Spiritu di Dios ku ta ministrando dor di dje den su kas, den su trabou, unda ke yega e teritorio ta marká, unda ke yega ta bo evangelio. Kiko ke papia ta pa engrandesé bo nòmber kon bon Dios ta, ku Cristo Hesus ta e Cristo Hesus tin ke tin e timon. Danki, o Dios, e ta manera e kandela ke ta unda ke yega. Tur lokual ku no ta di Dios e ta kima pasobra lokual ku ta biba den dje tin mas poder ke esun pafó. Den nòmber di Cristo Hesus. Den nomber di Cristo Jesus, bo ta bendiciona. Aleluya. Bendiciona bo ta. Aleluya. Gloria na Dios. Den e nomber di Cristo Jesus. Un dia bendiciona pa bo Naira. Wera mi. Ta bin. Aleluya. Gloria na Dios, aleluya. Aleluya. Sí, Señor. Ay, un dia tremendo, un dia den presencia di Dios. Aleluya. Gloria na Dios. Sabi ku bo ta bendishoná nos, ta bin ku nos, ruman Alana. Oh, Iris, aleluya! Gloria na Dios pa Iris den mente ki Iris Orman. Gloria na Dios, aleluya. Tata danki, oh Dios. Danki Tata, oh Dios, pa mira Iris den mente aki, Señor, oh Dios, Tata, 16 di juli 2025, Tata, Iris para huntu ku nos tur meinta, pasobra Iris sa, oh Dios, ku tabata e poder, ku tabata e gloria, e kosnan di bo ta sosodé, den e nòmber di Yeshua Mashiach, oh Dios di gloria, bendishoná Iris, Tata, bendishoná Iris, Tata, den mente aki, Tata, ku algu nobo a sosodé, Ku algu ta deba sosodé nada nada di hende Tata ministrá den su bida, oh Dios Tata ku ora pa guia di Spiritu Santu pa bini huntu ku nos tur mainta Señor i e di sa obedesé su mes obedesé su mes pasobra mi sa Dios awor ki ta abo ta abo ta doño di tur kos doño di su bida Tata ku ta abo ta tur kos ta debo danki pa Bira Iris den mente di Tata, oh Dios. Bendiciona Iris Orman ta den mente ki ka bin ku su ruman na ministerio. Mi ta bendiciona tur mente, Tata, pa engrandece bo nomber. Pa na bo tur honor i gloria, Dios. Pa yama na bo i grita na bo, Tata, boso ta bo poder, ta bo gloria, ta bo palabra, oh Dios, ta bira bibu. Den e nomber di Cristo Jesus, aleluya. Tata, danki, oh Dios, Iris, Iris Orman, Señor, oh Dios, a comprende i sa, i sa, oh Dios, Tata, huntu ku nos, Tata, huntu ku nos, nos ta den un akuerdo, rumannan. Laga nos grita na Dios, danki, Tata, oh Dios, den un akuerdo, no? Pa nos grita na Dios pa bida di Iris. Danki, Tata, pa bida di Iris. Danki pa nos ta sostené otro i nos ta motivá otro. Iris ta huntu ku nos ta danki pa Iris su yunan, su nietunan, su bisanietunan, su kas den Rotterdam Noord, su su trapio, Dios hangelnan ku ta subi bai henter dia. Ta de boluntat, oh Dios, ku a bira di abo den su bida. E plannan tur di Iris ta di abo. Danki, oh Dios, p'e stèm. Danki, oh Dios, p'e kantamentu den kor. Danki, oh Dios, p'e adorashon ku alabansnan ke ta kanta na abo. Danki, oh Dios, pa tur kos di abo den bida di Iris. Bendiciona Iris Ormanta Turmenta, Señor, oh Dios, e capitan di ehercito, na oh Tata, dilanti su cas ta campa na pasobra cu ta prohibi tur locual cu ta di bo, bin na su porta en nomber di Cristo Jesus. Danki, oh Dios, e forsa di bo ke ta encontra diariamente. Danki, oh Dios, ta bo boluntad, unda boluntad di niun hende. Aleluya! Gloria na Dios, Señor. Bendiciona Iris Orman ta den heinta aki. Bendiciona e palabra di bo ka bira pepo den bira Iris Orman. Bendiciona oros Iris Orman ta ora Baba Santo Robo. Gloria na Dios. Ora Baba Santo Robo Iris sabe meinta recibe e palabra di Dios. Permiti Dios ministra den bo bida. Sigui bo tende oracion. Ora mi cabe resa ba bo nomber Iris. Nunca no bai keda abo papia cu Dios abo so. Keda bo papia cu Dios pasobra nos tin un akuerdo anto e angel ta den bo kas pa tende, pa hiba e palabra di Dios, pa hiba e palabra na Dios. Papia na Dios di bo kurason, papia na Dios lokual ku bo ke pa kambia, lokual ku bo mes no por kambia, Dios t'ei pa yega te einan awor ki Iris. Papia na Dios. Keda bo papia na Dios pasobra bo konosé Dios kaba pa mira ke Dios sa hasi. Dios tin hopi mas kos pa hasi. Dios laga bo mira un punta, pero keda bo papia na Dios is pasobra Dios ke tende bo stem. Dios ke yega kaminda mande no por a yega. Anto e man bendishoná, e man divino ke yega einan ku ta di Dios. Bendishoná bo ta. Prosperidat i éksito, hopi bida i salú den dia djawe, den e nòmber di Kristu Hesus. Aleluya. Danki Tata. Aleluya. Nos tin nos ruman Shudela. Aleluya. Dios bendiciona bo Shudela. Konta ku te kos, konta ku Sem. Shudela konta ku Sem, konta ku Sharemi. Gloria na Dios, Shudela korda ku tabata e porta. E porta di bèrdat anto e porta di ku evangelio ta drenta. No laga tur e meintanan ku bo ta bini huntu ku nos ta en bano. Laga pa tin fruta. Na nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, den meinta ki Tata, Señor, bo danki Tata. Danki Tata ku su dela nar ta bini huntu ku nos tur meinta den bo presencia. Den bo presencia, Señor, o Dios, caminda nos tur ta fiel y berdad den bo presencia, Señor, o Dios, Tata, y ten den un acuerdo, den un acuerdo. Bendiciona, o Dios, Tata, su dela nar huntu ku nos. O Tata Spiritu ki ta den Amsterdam o ki nos tur den un akuerdo, un peleton di ministerio mi ta bendishoná. E Spiritu Dios ta tur kaminda, anto den Spiritu di bèrdat nos ta bai den Amsterdam ora ki kaminda Shudel na ta o Dios, anto Tata pa bo palabra ser ministrá den su bida den e nòmber di Cristo Jesus nos yama bo danki pa den mente ki Shudel na ta huntu ku nos Señor o Dios pa na bo tur honor i gloria Señor o Dios pero Tata laga e bèrdat ta ser liber. Laga e meinta naki ku ta en bano, ku ta por nada. Laga e meinta naki tin fruta. Laga su boka kuminsá habri den su kas, papia ku su ser kerí, papia ku su yu. Awor ki si nos no ta sigui den nada ku no ta di Dios, awor ki si nos tin ku buska e kaminda pa nos tin prosperidat i éksito. Den nòmber di Cristo Hesus e. Palabra di Dios ta tur kos limpi i bèrdat. Bendishoná bo ta Shudel den mente ki, o Dios di gloria. Tata, o Dios, ku bo tur nos, o Dios, Shudel huntu ku nos, Tata, nos tur ta grita yama Dios. Danki, Tata, pa bida di Shudela. Danki pa bida di Shereimi. Danki pa bida di Sem. Danki pa bo kas di Amsterdam. Danki pa tur e boluntat di Dios den bo bida awe. Pa bo kana den e kaminda ku Dios ke pa bo kana. Pa bo papia e palabranan ku Dios ke pa bo papia. Pa bo papia e bèrdat ku ta hasi bo liber. Pa bo e kosnan tur di Dios den bo bida. Pa e kaminda ku pa bo ta un voorbeeld pa bo pa bo pa bo pa bo kas mira kiko Dios a hasi di tur e meintenan ku bo den orashon pa nan mira e kambio den bo bida. Pa nan tambe ke ta manera abo. Tur ku ta rònt di bo tata Danki, o Dios, cu del huntu cu nos dilanti bo trono di berdad, dilanti bo trono di sabiduria, dilanti bo trono di conocemento den mente ki bo del a conoce bo djacerca, bo del a sa, o Dios, cu tabata Dios poderoso, cu tabata Dios Alfa y Omega, tur locual cu bo cuminsa nunca por keda na mitad, den e nomber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendiciona su del ta den mente ki ta e palabra di bo, Dios ta yega bira bibu den su bida y su del bo ta bendiciona. Ku pribo dje sanger. Oh Dios di gloria nos ta bin ku Steven America oh Steven gloria na Dios nos ta sali ku spiritu di Dios ta sali den un peloton den un akuerdo nos sali di nos ta sali di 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 Amsterdam nos ta bai den un peloton spiritual te serka Steven na Heerlen Bendiciona bo ta Steven de mente ki oh Dios Steven America hunto cu nos piscatera weg oh Dios tata danki danki oh Dios pa share completo henter e famia America den share tata tu rotia lo dobla tu lenga lo confesa oh Dios bendiciona Steven America den de mente ki tata e sa oh Dios el a ser guia door e Spiritu Santo e sa oh Dios e bini hunto cu nos tata den un acuerdo Bo Spiritu Santu, manera bo ta manera bo ta bisa e palabra kaminda dos òf tres ta, einan bo Spiritu Santu ta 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 Danki, o Dios, pa Steven America den mente ki huntu ku nos, o Dios, representa abo den su kas, Tata, kaminda, Tata, e sa ku ta e kanal, e sa ku ta e porta, Tata, danki, Tata, pa sabiduria i konosementu ku bo a duna el, o Dios, den mente ki, Tata, ku el a akseptá, ku el a risibí e Spiritu Santu pa ser guiá. Bin den nos presensia, o Dios, pasobra e ta e porta pa e evangelio por pasa dor di dje. Ministrá den bida di su kasá, ministrá den su bida matrimonial, ministrá den su den bida di su yunan, tur ku éksito i prosperidat, su kas lo ta bendishoná. Tata, danki, o Dios, pa den mente ki Steven Asiano huntu ku nos. Laga nos tur grita na Dios, Tata, danki pa bida di Steven America. Danki, o Dios, pa su pa danki, o Dios, pa su yunan. Bida su yunan, danki, o Dios, pa bida su kasá, danki, o Dios, pa su bida matrimonial, danki pa su kas, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa e palabra di bo ku ta guia su bida henter dia awe. Danki pa bo Spiritu Santu den su kas. Danki, o Dios, pa e harmonia tremendo di awe, Dios. Danki pa e pas, e Jehová Shalom, e Dios di pas den su kas. Danki pa Jehová Rafa, e Dios di sanashon den su kas. Nada, nada ku ta di bo no por bini di direkshon di di Steven. Tur kos ku bini ku ta di bo den direkshon di Steven su kas, nan a ser kondená den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Steven Amerika de ta den mente kita e palabra di bo kabira bibu. Algu nobo ka sosodé den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Tata danki, o Dios. Danki, o Dios, bo palabra bibu den su bida. Danki, o Dios, ta abo, Dios, ta e Dios poderoso. Danki, o Dios, tur lokual ku bo kuminsá niun ku un por keda mitá den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná Steven ta den mente ki ta huntu ku nos dilanti di bo trono pa risibí sabiduria, risibí konosementu, risibí profundidat di bo palabra ku e komprondé ainda, pero Tata, ministrá nan den su bida. Yega un kaminda, o Dios, profundo kaminda, manda nan por yega, o Dios, e toke speshal, e toke speshal den su bida awe, o Dios, ku su yunan tur lo tin éksito i prosperidat. Tata, ku tur lokual nan ku bin riba dje kontra di bo, nan a ser kondená, o Dios di gloria. Even Steven, den bo kas awor ku e spiritu di atmósfera ta kambia, e spiritu di Dios ta einan. Permiti Dios yega un kaminda manda no por yega. Permiti Dios papia den bo bida. Permiti Dios tur kos den bo bida. Den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, bendishoná bo ta, Steven. Kubrí bo dje sanger di Kristu, kanando den e sombra di Todopoderoso bai su alanan. Mil por gai na bo banda links, 10,000 na bo banda rèks, pero serka bo nada por yega, pasobra Kristu di, Kristu di, e ta bai, pero e ta manda e Konsolador pa biba den bo, pa bo tin mesun outoridat hasi mesun kos ku e hasi riba e planeta aki. Steven, e ta den bo. Permití e guia bo. Nada, nada di bo mes boluntat, mas tur kos den e boluntat di Dios. Bo ta bendishoná abi bo kas, bo ser kerinan, den e nòmber di Kristu Hesus. Gloria na Dios. Aleluya. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya. Dios bendiciona bo, mi ruman stima Steven. Aleluya. Danki, Señor. Asina ki Dios ta tremendo. Yu Tata nos ta sacudí, tembla e territorio, tembla e tera, tembla bo planeta, Señor. Oh Dios, tur esnan ku konosé bo ainda, pero e lus ku ta resplandesé riba nos, Hunto ku nan yega, nos yega, nan tin ku mira e lus grandi di Dios. O Dios Tata, nos ta reprendé e tur spiritu impuru ku ta buska moda di operá riba nos bida, bida di nos yunan, bida di nos nietunan, bida di nos ser kerí, riba nos matrimonio, riba nos kas. Nos ta konda, ta ser kondená. En nòmber di Yeshua Mashiach, Tata, manera bo ta bisa den Salmo, Salmo 119, 119 diesun, O Dios, ku nos no skonde bo palabra den nos kurason, pa nos no por peka kontra bo. E palabra di bo, Tata, awe e palabra ta abo, bibu den nos, bibu den nos, huntu ku nos, segun ta nos mes. Kiko ku nos hasi, ta bo ta hasi, den nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria, ta bo poder, ta bo gloria, ta tur kos ta di abo. Den e nòmber di Yeshua, danki Tata. Manera bo ta bisa, manera bo ta bisa den buki ta para skibí den buki Ezekiel 25, Ezekiel kapítulo 25 versíkulo 17, ku lo bo ehekutá vengansa grandi kontra tur ku lanta kontra di nos, i duna nos e poder pa reprendé tur, i bo ta bira furioso riba nan, pasobra ta bo ta Señor. O Tata ta hasi manera ta para skibí den buki Dos Samuel, kapítulo 22, versíkulo 16, ku ora ku bo a supla for di bo nanishi so, tur forti dje enemigu a basha abou. Tata, na e momento aki, supla for di bo nanishi tur e fortinan di enemigu basha nan abou, Señor, o Dios. Ta ta para skibí den e buki di Isaías seis seis, versíkulo 5, Satanas ku lo bo ser reprendé ku vlamnan di kandela. O Dios! Ta para skibí den buki di Markos, kapítulo 1, versíkulo 25, Satanas ku bo tin ku ser reprendé i ku bo tin ku keda ketu ketu i sali bai for di aki. Laga nos bai, Señor, o Dios, ta den nomber di ta para skibi den buki Mateo nan kapítulo 4 versíkulo 10. Satanas, bai for di aki pasobra ta para skibi ku bo tin ku bai. O Dios, Dios ta manda nos ta para skibi den buki Lukas kapítulo 4 versíkulo 8. Satanas, bai for di nos tras. Pasobra ta por a skibí. Kòrda e skrituranan aki. E skrituranan lastu ku mi ta bisa aki ta bo arma pa bo bisa ora e enemigu bin, ora bo mente bin ku kos trobe, ora bo mente hiba bo den kaminda ku bo ke ta, ora ku kos bin bo dilanti. E skrituranan lastu aki, skibi nan. E skrituranan aki, den kuater, sinku skritura, prioridat pa bo tur dia pasobra. E armadura spiritual. E armadura spiritual ta Cristo Hesus. Anto ku e palabra ku ta bibu den bo, bo ta papi'é. Esei ta bo armadura. Bo helmu, bo harnas, tur kos, tur eseinan ta e palabra ku ta skibí. E palabra e sward. Amen. Ke men di, skibi e skrituranan aki, Ezekiel 25, 17. 2 Samuel, capítulo 22, versículo 16, Isaías 6, 6, 15, Buki di Marcos, capítulo 1, versículo 25, Buki di Mateo, capítulo 4, versículo 10, Buki di Lucas, capítulo 4, versículo 8, Anto den buki Romanonan diesseis, versíkulo 20, Satanas e ta bisa Romanonan diesseis, versíkulo 20 ta bisa Satanas, Dios ta bisa ku nos ta machiká bo, bo ta keda bòi nos pia. Esei ta buki Romanonan kapítulo diesseis, versíkulo 20. Tata, awe nos ta deklará ku nos kas, ku nos lo tin pas, shalom, o Dios. I nada nada ku ta di bo no por yega pasobra e skrituranan pa nos tambe bista para skibí. Nada nada no por kita bo. Hasi bo viktorioso riba e enemigu. Bo pastor no por hasi bo viktorioso, bo ruman ni bo yunan. Abo mes mester tin e Skritura pa papia den mundu spiritual pa bo ta vensedor. Bo pastor no por yuda bo, Dios Señor no por yuda bo. Abo mes. Ora bo mente haña atake, ora bo mente trese pasado, ora bo mente trese gana di hasi malu, Ora bo menti babo den bo kos bieunan, ta e skrituranan aki bo tin ku papia, pasobra ta Satanas ta bini ku nan. So kòrda bo ta den e kandela, el a batisá bo ku e Spiritu Santu bin biba den bo, pa e por guia bo den e kandela pa bo por yega, pa bo por kana e kaminda, e kaminata di un bida kristian. Pasobra asina el a hasi ora el a kai batisá, el a ser guiá dor e Spiritu Santu den kandela. Abo tambe. Tur e Spiritu Santu ke mende bo mester tin e Spiritu Santu den bo pa ora bo proklamá e skrituranan aki e enemigu tende ke tin ku bai. Pasobra e kandela e enemigu ta bin ku nan dor ku bo ta den kandela pa kabi orashon hasi orashon den un grupo den un akuerdo den meinta e ta loko pasobra e e ke bo bèk Anto bo no ke bai seka dje bek. Bo e alma di bo ta Dios ta su doño. Awel bo mester tin e skrituranan aki memorisá tur dia. Gloria na Dios. Haleluya. Kòrda bon skibi nan, resa nan. Resa nan tur dia pa bo memorisá nan. Pa for di bo kabes manera e ataka atake bini, bo ta bisa e Tata, den nòmber di Kristu Hesus ta pará skibi na buki Romanonan, Romanonan dieseis versíkulo 20, ku lo mi machiká bo boi mi pia bai fe djaki. Ta pará skibí, anto ta pará skibí, ta Hesus ta papia ora ei kontra dje. Ta para skibí es palabra te hou es wat Hesus ta bin riba dje, e tin ku bai. En potente nòmber di Hesus ku ta e palabra, e tin ku bai. Gloria na Dios. Poder grandi. Aleluya. Ha, Tata nos ta bin ku nos ruman Rolly Zutrum. Tata danki o Dios. Danki Tata pa den mente ki Rolly Zutrum huntu ku nos Tata pa engrandesé bo nòmber. Na bo tur honor i gloria. Bendishoná ta Rolly Zutrum den mente ki Tata ka bini huntu ku nos Tata pasobra e sa Señor o Dios orashon tin poder. E sa o Dios orashon ta un fuente di bèrdat. E sa o Señor o Dios orashon di tur meinta huntu ku tu pariba tur huntu ku den un akuerdo Tata tin un palabra tin un poder. Tata danki o Dios pa bida di Rolly. Laga nos tur yama Dios danki pa bida di Rolly Zutrum. Danki Tata pa bida di Rolly Zutrum den mente aki. Danki pa bida di su yunan. Danki pa su dos nogosnan na Beestenmarkt. Danki pa bida di su ser kerido su tur kos. Danki pa prosperidat i éksito den su bida. Diariamente danki o Dios pa e fieldat. Danki pa e hende ke ta. Danki pa e o Dios Tata ke ta un voorbeeld pa hopi yu i Kòrsou. Bendishoná e ta Tata, o Dios, e prosperidat i éksito, o Dios, ku ta di bo den su bida. Bendishoná ta hende ke ta, o Dios, taba si asina. Tata, danki, o Dios, ku e palabra, o Dios, ku ta ser ministrá poko poko ta yega kaminda ke pasobra ta e tempu apropiá. No ta nada nada di hende, Tata, pero bendishoná e ta, o Dios, den su kaminda, den tur kos ke hasi den su bida. Den nòmber di Cristo Jesus, Rolly, bo ta bendishoná. Éksito i prosperidat si ta ser deklará den bo bida. Den bo bida di di negoshi, den bida di bo yu ku bo bo yunan, den bida di bo kasá, bo kas kompleto, Rolly Zutrum, bo ta bendishoná! Haleluya! Gloria na Dios! Tata danki Señor oh Dios! Danki Tata oh Dios pa nos ruman oh nos tur ruman mas aki, Harold Molina, haleluya! Gloria na Dios, Señor oh Dios, Harold Molina huntu ku nos den e mente aki, Bendicionando, gritando na bo, Dios, pa bo voluntad, pa bo palabra, Señor, oh Dios, pa tur cos di abo, den e nomber di Cristo Jesus. Harold Mulin, nos ta bai den Amsterdam. Nos ta bai den Amsterdam, caminda Harold ta den, den un spiritu, un grupo, un peloton di Spiritu Santo. Nos tur huntos, e Spiritu Santo di Dios, tur caminda, nos ta bai den, den, den un acuerdo, Tata, grita na, grita na bo, Tata, danki pa bida di Harold Molina. Danki Señor, oh Dios, Harold Molina, Señor, oh Dios, Tata, den mi inta ki, Tata. E boluntat di abo, e palabra di bo ka bira bibu, e palabra di bo, Dios, ka yega den mi inti ki Tata Spiritu Santu gui'e, o Dios, gui'e p'ke por yega un kaminda, kaminda abo ke, den e nomber di Cristo Jesus, bendiciona, o Dios, Tata Harold Molina ta den mi inti aki, Tata, un kos nobo, algo nobo a sosode, e kaminda ke ta kore ta un bon kareda, su kas ta bendiciona, su yunan ta bendiciona, su ser kerido, su matrimonio, su kasá, Ta bou tur kaminda ke yega, o Dios, ta bendishoná. Danki, o Dios, ta bo palabra, o Dios, ka guia den un kaminda tremendo, un kaminda, Tata, kaminda tabata ministrá un ta hende, kaminda tabata papia un ta hende bo papia. Nòmber di Cristo Hesus, Harold Molina Awe, bo ta glorioso, pasobra Tata ta bendishoná bo ku sabiduria, konosementu profundo. Bo orashonnan ta yega manera lo tushnan di bo trono, trono di Dios. Tur dia huntu ku nos tin un akuerdo. E palabra di Dios ta tremendo den bo bida. Harold Molina den dia djawe, o Dios, Tata, Ministrá profundidat di bo palabra ser ministrá den su bida. Tata, o Dios, e misterio di bo evangelio. Harold, awor aki nos ta den un akuerdo. E shelu ta abrí. Harold, keda ku bo orashon papia na Dios. Pasobra e oportunidat aki, o Dios, Dios ke tende bo stem. Dios ke tende bo e profundidat di bo kurason. Bo pone kaminda di ministrá den dje den nomber di Cristo Jesus. Bo kas ta kubrí bo di sanger. Bo kas ta kubrí bo di sanger, bo ser kerinan tur ta kana den sombra di Todopoderoso. Hopi por kai na bo banda lens ku rèt ku serka bo nada no por yega, pasobra e mes di, Mi ta bai, pero mi mes ta bin biba den bo sam. Harold ta bibu den bo. Tene bibu, tene kandela, kandela sendí, Harold, pa bo por risibí tur honor i gloria, pa bo por kana den kaminda bendishoná, pa bo por yega na dimenshon nobo ku Dios tin pa bo den nòmber di Cristo Hesus. Un dia bendishoná pa bo, ruman. Aleluya! Harold Molina, bendishoná bo ta. Gloria na Dios! Asina rumannan, asina mira e tantu ruman ta Aleluya! Gloria na Dios! Tata danki o Dios e dia djawe ta un dia tremendo, ta un dia o Dios ku ta bo palabra, ta un dia o Dios ku ta bo ku ta bo boluntat, ta un dia o Dios ku ta kosnan di bo so a sosodé, nada nada di nuende pero Tata bendishoná bo ta. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios di gloria, den e mente ki Tata, o Dios. Laga nos tur hasi orashon awor aki pa ministerio mi ta bendishoná. Ministerio mi ta bendishoná, ami Pastor Elton, anto mi kasá Profeta Soraya. Laga nos bai den orashon p'e Tata Santu, nos yama bo danki. Danki, o Dios, pa den mainti ki Tata, o Dios, ku bo a usa e kas aki. Bo a usa ami, Señor, o Dios, Pastor Elton i Profeta Soraya Soraida Jansen, Señor, o Dios, Tata, pa nos ta unu, pa nos ta unu, ku nos ta nos mes disponibel, o Dios, pa bo ministrá dor di nos, o Dios, na kada un, kada un, o Dios, ku hasi nan mes disponibel i ta tur mainta. I e a keda, o Dios, ku nos ta bai hasi un aña dia dia sinku di augustus, nos ta hasi un aña tur mainta huntu. Tata, o Dios, danki, danki pa forsa, danki pa sabiduria, danki pa doorzettingsvermogen, danki, o Dios, ku bo a siña nos perseverá den fe, danki, o Dios, ku ta bo guia nos, o Dios, ku nos por yega e kaminda ku bo ke pa nos ta. Bendishoná ta, o Dios, Tata den mainta ki Tata, o Dios, ku, o Dios, nos ta ensalsá bo nòmber. Nos tur den un akuerdo konhuntamente ku nunka nos lo tin tekort ni kome di nada, ku nunka, o Dios, nada nada por sosede ta bo boluntat, ta boluntat di nuende. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, laga bo poder, laga bo gloria, laga kosnan di abo sosode den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, o Dios, e sabiduria ku bo duna nos, e sabiduria i konosementu ku bo duna nos, e kos, e palabra di bo ka bira bibu, e palabra di bo ka transformá mi bida, transformá Zoraida su bida, transformá, o Dios, nos kompleto, laga nos bira unu, laga nos ta un matrimonio bendishoná, laga nos ta un voorbeeld pa hopi otro, den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios, o Dios, danki p'e. Danki, o Dios, p'e poder di abo. Danki p'e sabiduria profundo ku bo duna ami, ku bo duna mi kasá profeta. Danki, o Dios, ku nos ta e porta pa nos yunan, nos nietunan, nos tur, tur nos ser kerinan tambe, o Dios, ta kana bendishoná. O Dios, unda ku nan yega, nan ta bendishoná. Nos yunan tin bon trabou, nos yunan ta bendishoná, nos yunan tur ta kana den bon kaminda, nos nietunan ta bendishoná. Danki, o Dios, pa tur nos famianan, famia Wilson, ku famia, famia, famia Wilson, ku famia Jansen, Tur lokual ku ta yugonan desigualdat ta ba kaba tur. Pasobra e porta ku nos ta ta un porta poderoso, un porta, o Dios, ku nos a habri pa bo ministrá dor di nos den kada un ku ta tras di nos, kada un ku ta papia di nos, kada un ku a tende nos, o Dios Tata, alga sosodé. Tata, bendishoná, o Dios, nos yunan ta, nos nietunan ta, nos ser kerinan ta. E kas aki ta bendishoná den Delft. Tata, ministerio mi ta bendishoná, internashonal ta ta bendishoná. Tata, kada un ku ta tende nos papia den nan kas tur meinta na Kòrsou, na Aruba, na Boneiru, tambe ta bendishoná. Danki, Tata, o Dios, ku taba forma nos un ta hende. Danki, o Dios, e kaminda ku nos ta kana, e kaminda ku nos ta zet, E kaminda ku nos ta, e kaminda ku nos ta bai ta un kaminda, kaminda abo ke hiba nos. Nos no a komprondé ainda, pero abo tin un kaminda, un kaminda glorioso, un dimenshon haltu, un kaminda nos yega, Dios ta abo ta ministrá. Tata, danki o Dios ku taba hiba nos enanan. Danki Dios di manera nos a kuminsá nos no por a komprondé, pero kaminda bo forma nos, kaminda bo keba nos ta bendishoná. Danki pa kada un, o Dios, ku ta huntu ku nos tur meinta. Bendishoná tur ta, o Dios, nan ta hopi, tur esunnan tambe ku ta bin, ku ta tende despues, despues, tur esunnan ku a bai tra, tur esunnan, o Dios, ku t'ei ainda, tur esunnan ku a bai na skol, tur esunnan ku a bai hasi nan kosnan, o Dios di gloria, bendishoná nan, duna nan forsa, duna nan konosementu, duna nan sabiduria, o Dios di gloria, pasobra abo ta Dios, Tata. Oracion mainta, cuminsa bo mente cu Dios, cuminsa bo mente di un acuerdo. E bendicionnan tur di Abraham, Isaac y Jacob, nos tur ta tuma parti di nan, pasobra nos rikesa ta hunto cu Cristo Jesus den gloria. Pero Tata, bendiciona nos cu sabiduria, bendiciona nos cu conocemento, bendiciona nos Dios cu bo boluntad, cu oh Dios cu bo mandamento, cu bo statutonan, conocemento di nan, Tata, discernimento. Duna nos discernimento Spiritu Santo, di Spiritu Dios, pa nos por comprende tur locual nan cu ta mal, tur locual nan cu ta bon, pa nos por sigui cana riba e caminda, e caminda cu aba forma tur e rumannan cu ta hunto aki den un acuerdo hunto cu nos, oh Dios di gloria, ta boso por hacié, hende no por hacié, oh Dios. Bendishoná, bendishoná, danki pa e kasá ku a duna mi i danki pa ami ku ta den den mi kasá su bida, ku nos tur a komprondé i nos a rekonosé i nos a forma unu. Pero no ta fásil, pero e kareda ki, o Dios, bo tambe ku ta huntu ku nos, pasobra nos ta e kabuya di tres, nos ta e kabuya, o Dios, ku ta abo ta kabes, ku ta abo ta kabes, o Dios, ku ta abo ta nos guia i ta abo ta nos nos sabiduria i konosementu, o Dios, ku nos por bai profundo ku bo, o Dios. Danki, Tata. Danki, o Dios, Tata, ku bo ta yena mi mas i mas tur dia. Danki, o Dios, ku tabata forma tur. Danki, o Dios, ku nos ta unik. Nos ta manera niun otro. Nos ta esun. Nos no ke ta manera Abraham. Nos no ke ta manera Moises. Nos no, nos no, nos no, nos ke ta manera esun ku abo ke, esun ku abo forma, e, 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 esunnan, e, e doktorina santu, E doktorina, o Dios, manera bo ke pa nos ta. Nos ta, nos ta esunnan ku bo forma den spiritu di bèrdat. Nos ta bin di último tempu pa basha e fòrtinan abou, o Dios, e fòrtinan ku engañoso, e fòrtinan ku a para ku niun ku papia bèrdat, e fòrtinan ku tin e pueblo, e pueblo, e pueblo batí, e pueblo ku tin doló. Tata, danki, o Dios, ku bo a buta nos akinan, buta nos komo ku outoridat, ku bèrdat. Berdad ta sirbi pa papia, oh Dios, pa pasa tur yugo abou den e nomber di Cristo Jesus, Señor. Ta bo poder, u ta bo, ta bo poder. Tur honor i gloria ta bai na bo. Pero sigui ministra dor di nos. Sigui duna nos forsa, Señor, oh Dios. Sigui bendiciona tur e rumannan cu ta hunto cu nos tur mainta. Pasobra ta nos haciendo un añ parando fiel tur mainta na abo. Tur mainta, shetor pa nos bo di djaluna te djabièrnè, Señor, oh Dios, nos ta fiel bo dilanti. Tur honor i gloria na bo, Señor, o Dios. Nada, nada di nos mes. Bo poder outoridat. Bo poder riba outoridat. Glorioso. Nomber di Cristo Jesus, o Dios. O Dios, Tata. Danki. Danki pa dia djawe. Danki pa dia djawe, o Dios, e dieseis di juli ki Bo palabra posishoná den nos kaminda. Bo palabra kana den nos kaminda. Bo palabra a guia nos kaminda. Bo palabra, o Dios, tabata e porta di e mainta aki, ku el a bai nos dilanti, e a bai nos dilanti guia nos dia den prosperidat i éksito. I danki pa e kandela mi tras aki. E kandela, o Dios, ku a bini den kada un kas, den kada un bida den mente aki, den kada un situashon. E kibra tur yugo, i kibra tur lokual ku no ta di bo, ku nada nada ku no ta di bo. No por para. Esaki ta unik. Esaki ta un orashonnan. Ministerio mi ta bendishoná. Dios a form'é pa nos motivá. E pueblo kompletu ku a laga orashon, ku a saka Dios fe nan kas, ku Dios a bai fe nan kas pasobra nan no ta resa mainta. Tur ku ta bisa, Sí, sí, mi ta hasi orashon, nan no hasi ni pa nan mes. Pero Dios ta forma nos. Pa motivá tur esunnan nonchalant, tur esunnan ku ta bai misa, tur esunnan ku ta biba un bida en bano, ku ta ku ta gaña ku ta kristiannan ta awe, nos ta bini, nos ta bin pasobra nos ta bin den e poder di Dios, nos ta bin den outoridat di Dios pa nos e bèrdat por ser ministrá, e bèrdat por bini bèk den kada un kas ku tin doló, kada un kas ku komprondé. Den nomber di Cristo Jesus. Un dia bendiciona mi rumannan. Aleluya. Gloria na Dios. Asina ki nos yega na final di nos programa. E programa, e programa, e programa di oracion di tormenta, den un acuerdo di oracion tormenta. No lubida. Parti e programa aki, share, share, pasobra ta e bon noticia. Ma poste riba Facebook ku tur kos ku bo por poste. Pasobra kada un bia ku bo poste, Dios tin su rekompensa pa bo. E sanashon ta tuma lugá den bo bida pasobra bo parti e palabra di Dios. Bo no ta eskondí. Bo hasi manera Pedro ku Hesus di ku Pedro, Kita fo'i mi tras, Satanas, abo glorifiká e nòmber. Anto e ora ei, Dios ta mira e boluntat den bo kurason, anto e ta trae kaminda pa bo kana riba dje. Evangelisá. Parti e palabra aki, papia ku hende over di e orashon di meinta aki. Hopi kas mester di orashon tur meinta. Mi sa bon bon, rumannan, nos tur aki mester tin hende ku mester di orashon den nan kas meinta. Laga Dios hasié. Laga Dios hasié. Share e programa aki pa e por yega kaminda Dios ke e yega. Mientras tanto, pasobra e evangelio ta un bon notisia ta, un ta un notisia pa bo tene pa bo so, ta un notisia ku bo tin ku hiba un kaminda. Amen. Gloria na Dios. Aleluya. Un notisia ku bo tin ku hiba un kaminda pa e bira un bon notisia. E ta un bon notisia kaba pa bo. Bo no por tene pa bo so. Amen. Bo no por tene pa bo so. E tin ku bira un bon notisia den un nesesidat. Pasobra ta Hesus. Hesus a yega tur kaminda, anto esei ta depende na abo, abo ku a tende Hesus papia den bo bida awe, ku bo ke pa yega den kas di bo ser kerinan, den kas di bo famia, kaminda mester nesesidat. Permiti a yega einan, amen. Gloria na Dios. Un dia bendishoná pa tur mi rumannan. Amen. I te mañan ku Dios ke. Aleluya. Te mañan ku Dios ke. Aleluya.